Mmiez' 'o fumo d' 'a cannela e pe' fare cchiù priesto s'hanno miso in fila sta bella mugliera tutto 'o juorno ch'arma era figlia Graziella assomiglia a 'na magra tene a che sciogliere masciatta nasia cu 'sto nobile parente ma che le fa ricchi mercante e non se ne incarica niente che l'è venuta masciatta nasia cu sta massa 'e speranzone 'o cchiù meglio 'e loro non s'attaccano nu bottone. Puta arriva su Francisco che è cresciuto la mattina e che belle misure che ti piglia quarti vino. Quando c'è a gatto pardo con sti cavoli in brambolette pure latte si quaglia. Già macchinetta tena che scioglie una masciata nasia questo nobile parente ma che le fa ricchi mercante e non se ne incarica niente che l'è venuta masciata nasia questa massa di speranzone 'o cchiù meglio 'e loro non s'attaccano nu bottone. Ci mancava Giulietta, con marito, tu comanda bacchetta che la specie rimbambita pure a Roma volesse, volesse comandare, ma i conti s'ha fatto malamente a vendulera, tena che sciogliere masciata nasia, questo nobile parente, ma che le fa ricchi mercante e non se ne incarica niente che l'è venuta masciata nasia. E chi ancora non succede? Tere! Grazie! Creve pietoso! Ah, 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 ah. Stamattina mi ha fatto proprio l'orario di signore. e chi l'ha ancora uscito? Oh, beh, già mi sta venendo tutta mattina. Tere! Grazie! E capo può chiamare la campana a tutti i ruba! Buongiorno Peppe. Buongiorno. Buongiorno, ma Buongiorno. Ogni mattina sempre più tardi, eh? Ne piato suono. Ma niente, pigliate per la fatta caramella che ancora stamattina non abbiamo fatto niente e mo sono per mezzogiorno, ya? Ah, ma cominciamo la santa giornata. Che è Peppe? Oh, beh, ma ti ha fatto un'altra di prima mattina. oh. Calma, calma, calma. Yes, yes, yes. T'ha fatto male? E mo consegui. E che può fare? Oh, si accorcia la pista, allarghiamo un poco. Ah. Oh, beh, è un pezzo. Buongiorno, Masciatana. Buongiorno, Teresa. Buongiorno, Grazie, buongiorno. Che state fate canne? Sì. Buon venuto. Buongiorno, Atana. Buongiorno, buongiorno e buon venuto al costiere nostro. Bello bello, t'avevi sempre sera, Atana, che io non tengo tempo di perdere. Oh, ma se tu ma era il tempo per arrivare. O ma tu se ti credi che te gambe sono come tu. Ma fuori affascina, cammina. E come si dice? A gallina che cammina. Se ricoglie con la vozza piena. Oh, che cos'è tu? Ma usseria, sai che Gesù i nove e chi ancora sai che gira uomo che tiene i ferri. Te venti pie che c'è sto telegramma. Non telegramma? Ah, non telegramma. Ma sono sicuro che non telegramma. Così c'è scritto, Atana. Non è che mi ha portato anche una bolletta di pagamento come so tu. E quando me, Atana? Quando me? Quando me? Tu ultimamente, a me mi riporto solamente bollette di pagamento. Assomiglia che pare che sarà la gente per mi portare a me. Che caccia me che so? E quando me, Atana? Quando me? L'altra volta ho avuto il coraggio pure di mi lasciare una camia e gancio di tutto ciò. E che me c'è, Atana? Non ce la poteva mandare con Grazielli. Uno una volta che fa uno sbaglio. Ce la mandava con Grazielli. E tu ce la avete mandare a campo, sa? A Bacchille è morto tutto l'anno fa, sa avuto. Insomma, useria sa una canzone. Perché ti giuro, veramente a sta firma a Luca, a chi che non telegrammi, i figli di Romeo, quelli che hanno l'Inghilterra. Ah, ABC te che ABC. Tieni una P? Sì. A tu hai maniera per lei? Cassotto, per ricevuto, cassotto. Che? Che, sì. O sbaglio era Tana, bello bello. Ok. Che, bravo, bravo, bravo. Sinceramente. Atana. Atana. Che è? A penna. Qual a penna? A penna che ti ha fatto entrare a cuccia, Atana. Ah, perché la penna è da tu. E di che ne che? Oh, ma se tu facevi un anno questo gioia di penna, te. Oh, sai che ho bevuto niente, Atana. Ma ogni volta che vieni te ne ramatta con. Che cosa è qui? Atana. Atana. Avvicinati un po'. Che bello. Avvicinati che ti eri una cosa. Ma se tu che hai fatto che già hai fatto tardi stamattina. Pure che era fatto che era, ma mo sta cosa ti eri, perché se no mi sento scattare. Avvicinati un po', che non senti ni guagna. Ha saputo un fatto di Don Giovanni. Qual Don Giovanni? Don Giovanni, un dottore nuovo, su marito di Donna Maria. Stamattina all'acqua nuova c'erano credo per. E che succede? Dice che quella bella rucura la moglie, che quella doveva se ne che giocare la bocca. Ha combinato un fatto. E che fa? Che ha fatto? Dice che stanotte a Roma che avete Don Giovanni. Ha iniziato a chiamare Kinci perché passare una vista a uno che si era assunto malamente. Che poi Atana, che senti ni guagno. Che poi Atana se ne è tu stesso. Menarilla che ne vuoi. Ah, grande merda. E buon conto ti stava dicendo che ero cogliere che ha fatto un altro vedo corcato con un innamorato. Con un innamorato? Ah, era il nome che ne era un innamorato. Atana, yeah, forza. Ma se tu mi hai pigliato per la fetta turchia. Che ne sai che io povero che ne era su innamorato? Fa lontano di guagno che sente nelle. Ma state fatte canne? Oh, no, Atana, chi tu ricco, però ti raccomando, non ti fare che esce una parola. Che io per cambiare porto vita, non parola. Ma se che state scritto che tanta tita che non sono tu. Ah, sì. Hanno trovato curcato con un pecorare che li ripignatore. Con un pecorare? Ah, che me la ma. A chiappa birda era seccata, Atana, non ci va a niente. E di che ha disgraziato non ha avuto proprio no? No, una volta, una volta. Come ha visto che ci tuo marito subito un innamorato in lui? Si è ficcato una volta. Io non sa pensavo che il marito si ricoglieva subito, non sa pensato. E che si pensava che aveva a dire appena la volta che non si ricoglieva più? Ah. Che mondo, masso, che... Ah. Che nemmeno ti ha creduto nella guallera. No, Atana, in questo caso mi devi consentire che nemmeno ti ha creduto. Te ne corna. Ma su che, stavolta per ragione. Ah. Certo che sa saputa lei. A ruiastia, era visto come sa lì Nico Ciao. A ruccuoccia, a ruccuoccia, se la lei. Che femmina. A moglie do Mirko. Curupa Curupa curero Giulietto. Con lo guardo e fatto. E pare che io è venuta a fine do mondo. E mo dice mamma, e Don Giovanni. E mo Don Giovanni si tiene, ricordo. Si possono con te. Che se che Marilla, ma satana, con pecorello sapia fare solamente i ricottelle. Ricco, che l'ha appicciato l'erba verde, disgrazia. Beh, basta qui. Ma, attana, comunque buona cosa sta a vogliare, e purtroppo me ne vai che sennò a paura la mia mi sta aspettando. Che ha fatto che. Attana, un te ne fare gab. Che come si dice a Curgano, un gab era 3 giorni. Sì. E poi, come si dice a un paese che vicino, i corni, su come la Russia, c'è chi ne ha avuto e c'è chi ne ha da avere. E mo state buono che me ne vai. State buono, state buono. Ciao. Ah, buona giornata. Non c'era niente, beh. Ma su che ya Russia, ne hai avuto e ne mi piglia. Quando se ne Arilla riccia, ma satana. Non c'era niente, beh. Arrivederci. State buono, grazie. Ciao. Beh, con te. Non sarà mia. Ma satana. Eh. Capì, ma su cui. Ma che ne vuoi sapere, beh? Che ti ha detto? Va- Ma ha detto Eh? che chi riccia, ha avuto la Russia, chi è tutta la razza sua. Ah, quello c'è. E per cui non ha scoperto, ma satana. È un Iran per la Russia che. Amo tutte, re. Tere, Oh, te, vieni leggi tu sul telegramma che io già attivo te. che mulige. Quando spugnava a te. Grazie a te che hai recuperato pure tu. Sì. Voi non ci facciamo niente. Caro papà, arrivo subito, stop. Porto Iuliette, stop. Porto, stop. Ma come scrive suo fratello me? E poi non hai capito che porta? Porterà la nuova me. Oh, vedi, un zaffero manca a scrivere tutti i parole che non avete maniera a dire. Fra, ti state sempre con i poche parole. Per ci fare vedere anche una cosa, hai avuto maniera sempre a curtelletto un franco. Io so che hai capito, hai capito solamente che hai a curtire arrivare. Frat, Cosa frat c'è viene a go. C'è scritto così. E mamma tu sei stufa. Non sa c'è. Va, preparati i macaroni a casa, tu mangiano qui. Caghi le cannaruti sto qua. E mamma, che ne sai che mi viene a Roma, eh? E poi che tu ti sei preso che te ne che fare, faccio queste cose lì. Ah, ieri sera mamma mi sa molenazzi che baccale, c'era un baccale e si mangia un baccale. Dove? Mo se finirie e che ancora parli mi baccava e tu vuoi mangiare qui. Mi hai fatto che era anche persone. Eh sì, ricetta mamma. E chi il professore ancora ormai suona qui. E poverino. Eh? Ci ha trovato a America già puttana. Ah, E zitto Francesco che lo vuoi in giù. la brancanna tu su. Per con te che vuoi scendere stamattina. Che becchiariello, poverino. E boh, va a finire. E ne aveva pure. Oh, lo vedi? E detto che ha finito. Tu, Tere, Oh, va a finisce mentre i puttani a ruggio ma sta Pasquale. E tu va a finisce in chiamare a giacchetta di Don Pacienza, ya? Bello bello, bello bello, ma satana, che non va rua mena avem. Stata zitta, sempre parli, sempre te da mia. Zitta che vergogni papà. Stata zitta tu, camera fianno su. Eh, Quando me ne tieni tu? ruba. Era a me quando me ne vedo, se tocò. Ma da me non ti che fa. Sbruff come fa tu, che si minaccia me ne. Che a quattro, che cacchio per fa tu? Ha capito? Eh. Tiene 1100 ragioni, ma che ci vuole aiuto, ma satana. Che sta povera non ce la facciamo più. Un barrerizzo Francesco che poverello ti fa scastere là. Che non me ne frega che. Tutto il giorno bossa per niente un mondo, c'è caraca per fate. Yeah. Non ce la facciamo più, non va a cusere anche me. E meno male, che tagliere, ci pensi tu, se no che brissana ci sena. Ma che bevete mio poveri? Su fratello vostro ma potrei una meno già sta potere. V'avete scordato i parole che mi ha detto quando se ne è ghiuto là? V'avete scordato? Cade. Qua va a venire che io tieni qua. Una pedaggia. Tu puoi fare sempre il capattone. A me, io marito mi va, ti mi ha detto. Che sai che volevo fare? Con i soldi a me. Se voleva mangiare un mondo. Oi pa, ma che bulissa! Quello che erano guaglione tanto. Che sentimento poteva avere un soldatello di 19 anni? Eh? Però pure posseria, un generato mai con una vinta. E che lo maschio cosutore non ha potuto mai fare, che era che era un mestiere femminile. Una pedaggia. Il femminile? Perché sono la femminile? Perché posseria un asse con netta e non ci ha fatto vedere che le cresceva rille? Quello che diceva re. Era allora sì che aveva fatto un zirto. Quello si può girare a rapire una portoghella, i radi e ti girate isca. Dice che aveva di stare sempre a suonare. Era a ballare. E poi cosa aveva da mangiare? I dischi, i puntini del grammo. O faccio, più si faceva ranno, più può accovernatina. E mo che Se che avesse antropolato Aril, con tutto quel progetto falluto di su, a storia, a io mi cercherò la mossa tutto qua, più che ce ne su. Come contete, come ricette, che ci vuole aiuto, che non ci fa zacchione. E che è più di te? Ma che perché voi? Che così si manda avanti la famiglia? Questo su, e questo a mi fare ir avanti a barracca. Se che, che comincia a ci fare venire anche uno sciaino, e rai pagare con i soldi a me, e di che i soldi a me, alla fine del mese, non rimane neanche i soldi per una cattura di brocco. Ah, a me i broccoli manca mi piace, ne desprezzo me ne fa. E si capisce. Tu sono baratare cose buone. Tu sono baratare un puttamuso, a temprasta che la faccia un bacio specchio, a cipri, a scarpe curtacca cavolo, a così più gautata sempre, e tutto in cresce a fatica. Ma Satana, ma quale scarpa è quello puttamus, eh? Ma che stare ci, che sono la prima comunione con un per i scarpi, beh. E tu sai quanti anni fa mi hai fatto la prima comunione? E quanti anni sono passati? Sono passati 15 anni, noi, ma Satana. E le scarpe sono sempre kill. E sono passati 15 anni? Un sono passato, sono bulette. E allora ancora ce ne 9. Sta zitto. Lamentati pure. Avessi avere un coraggio pure di lamentare. E sì, qua c'era. A benedetti matri. Poi ci vuole avere tu settore. Ah, nonna mia. A rapita su, va a stare per giro, solamente va per iscare. Senta, senta. Guna, si metteva per tutti i giorni. E noi si metteva alla festa festa. A povera, per un giro che aveva, con le scarpe alla festa ci hanno aiutato pure a rubare. E mo già sta a casa, volevamo accattare tutti i giorni scarpe e zagarelli. È sempre se folette scighette, va. Tere, grazie! Ma Venite a pigliare sta spesa ingianata là sopra. Damasco. Maniata perché fate mezzo giorno e poi non ne manca cucinetto. Già non mi lento pure su e metto su pacco bonnetto. Non se ne carer. Te. A maniata, che mo ha curto pure i cazzo del professore, che ne cosenta, te? Si fa colonnetta, te le mindri lei. Sì, sì. Atana. A te non te ne incarica proprio niente che te ne una moglie bella, giovane e prosperosa come a me. A te, spracciati lui, c'è te. Come marito? Prosperoso, non si dice così. Te, pita sta cascetta di prospero e bacia la cucina. Prosperosa chi là qua. Beh, beh, va coccia bella mia, beh. Che mo è a curtirare per Romeo. Prosperosa chi là qua. Meno male che non sentito il professore. O professore si che capisce le cose belle della vita, il canto, la poesia, la letteratura, che garba che tiene, che stile, che cultura. Ghille si che tiene una stoffa. Chi le tiene la stoffa? Chi tiene la stoffa? A me? A tieni tutti i colori e di tutti i qualità, a me? A me gli c'è la stoffa? La può come vuoi, a me? Guarda, guarda. Prosperosa chi l'acqua. Vaccocia bella mia, bella. Vaccocia mo a curti cazzere Giacomo Gattopardi, il professore. E su un giovane baccalà e cucinetto, sai quante cose buone che t'hanno. Ta fa per la letteratura e la cultura. Non ha visto come crede, specialmente quando ero io uno sgraziato. Con te non si ci può proprio parlare. Se che erano già film, non so quante volte ti avevi abbandonato per questo male carattere che tieni, cavazzariere sempre la gente. Ti meritasse una scopettata che ho, mezzi tempo. Ha fatto buone figlie che ti ha abbandonato e ti è rimasto solo come un cane. Ah. Guarda figlia, ma te che non è che ti ha detto che voglio bene? E poi, senza una maniera di dire niente, si raccoglie a casa mia. Già a casa tua? E quando ti avevi a casa a casa? A una volta te ne vuoi un bacione? Che, oi sapere, fino a quando il Signore mi dà una forza e salute di campare. O patrone in questa casa è sempre marciato una sirucchetta. Ha capito? E chi sta ricordato? Va coccia bella mia, va coccia bella. Prosperosa chi? Che ti ci vuole a piacere con un prospero? Ma hai buttato giù il saputo del professore. Il poeta, l'artista. E troppo. Si c'è ricordo che lo hai in giù e malfaticanti zita francese. Ma mo ti su pa saluti su francese. Che tutto io non disgraziato, sa sono, sa canta e sa fisca. Sì, e che sta di fare? Sa sta di piangere come fai così? Un non se, che più ta piange, più ne volete bene. Mamma mia, mamma. Buongiorno, prego. Buongiorno allor signori. Che si dice stamane in sartoria? Oh, E allegra la compagnia. Oh. Canti, suoni, fischi e lazzi. E arrivate che alle razze. Oi, professore. E pare che qui sono abbondanti in questa puttana. E tutti i mattini sempre la stessa. Allegria. Ci può essere allegria, tu sai che la mattina era sì. A parte mare era tu. Una parola buona. A parte ci fare che esce una fresa, professore. E se proprio non ti esce una fresa, vi ci può fare che esce un tarallo un tutto. Attana, tu come non tu che più. Quando il mio intelletto sta elaborando un profondo pensiero e mo stava facendo. Proprio mo? Sì, proprio mo. Ma per un piacere non mi devi interrompere più con questi cosciuti di tue rozzi banali e spropositati. Ha capito? Ma tu che ti credi che io prima mattina dia sfogo alla mia vena poetica? No, bello bello, che non tu fa fare? Rispondimi a una domanda. Tu non vestite, un abito, un costume, un calzone, una giacchetta, un giubbettino, una camicia, un corpo, un maglione, una veste. Che c'è più? Perché ti hai scordato i quazietti? Mai messi i quazietti? Perché mai scordati i quazietti? No, non c'ho quazzone, non c'ho la camicia, non c'ho la giacchetta, non c'ho il giubettino che era tutto. In già tutte queste cose, bene, tu in già una mattina ti fai. No, bello bello, però sto a sorella, che. Dai tempo al tempo, Attana, perché ricordati che più tempo hai e più tempo troverai. E se poi il tempo non ti basta... Che faccio, che faccio? T'arrangi, fraticello mio, t'arrangi. Lo sapeva, Attana, la vita è una questione di filosofia, come dicevano i grandi Aristotele, Socrate e Platone, è solo una questione di filos. Vedi che non ti capisce, professore. Un filos mio, vedi dove? Acos e filos, la mattina la siros. Oi, professore, hai fare diventare russo per mandare avanti la famiglia. Sì. State zitta e senti quello che ti dico. Attana, stanotte. Stanotte. Che succede? Mentre ero profondamente assorto nelle mie più profonde meditazioni. A dove che era, professore? Che era giù caccameru suo, Natana. E dice un cacchio suo, noi professore, la gente capisce e la pensa. Tutta una volta, tutta una volta. Eureka! Erika? Eh. Che ne che sta Erika? Ah, non lo so, che ne che era? Erika Ritto. Eureka, che in greco significa ecco, ho trovato. E che aveva perso, preso. Chi? Non è perso niente. Tu Oh, hai perso professore, ancora. mi sta facendo che scerpa, c'ha detto che tu vuoi. Ah, ho trovato vuol dire trovato ispirazione. Era la poesia. Era la poesia, naturale. Mi sono tosto alzato. Come sta cazzo? State zitti. Un parere più. Taci. Sugnu zumbete ruvietto come un grillo, te va buono? Sì. Bravo. Sugnu zumbete ruvietto come un grillo. E pieta, penna, carta e calamaio perché ricordati che verba vola. Scripta, mana, rimane. E tutta una volta hai scritto. Ah, poesia. La poesia, allora che? Hai wait, ma hai wait e mi è piaciuta, Attanasio. Grazie a tu, vieni che. Fammi un piacere al professore Ruto. Vieni a super a Teresa, che il si che capisce queste cose. Che l'hai scritto e l'hai rimani, te vedo, ja, Sì, bravo professore. E sembra li scrivete queste belle cose, eh? Sembra che l'amo tutto, sa? Quella cosa che se la merita, che no? Ma tu sei ancora una guagnonella, certe cose non può capire, beh. Che bene a dirsi a guagnonella, quando è a fare si brizzi un zugno a guagnonella. Sì, che tu non disgraziato che ti segna anche una cosa, beh, per piacere, vabbè. Che ma da certo, un zugno a buona manca per poi sì. E che ma da fortuna, Castellino. Tere! Professore. Che c'è una poesia. E la sai ieri a Teresa. Che voi a toccare la cuciniera se non ne fa mangiare te. Attana, devi sapere che ciò che sazia l'uomo, un nero mangiare o vivere come saccafullini mao faticando come a ciccille canate, bensì è l'appagamento che lo stesso riceve tramite la sete del sapere e la fame del conoscere e l'ignoranza della digestione. Non via, Buon appetito, professore! Atana, sta facendo un cuzzuiccio, ma che ti mette? Hai capito? Ha capito a te, ma succede? Che mattanetta che ha fatto? Sta cazzetta proprio in alto. Certo che se la mattina mi sta ad aspettare a te per faticare, mi verrei a. Atana, tu non puoi capire. Non puoi capire che già pensare si era fatica. Che io vita, ma io corro, fino a mo' che fa? Sei stata dove? Avanti a te. Sogno ancora da te. Ora me. Abita quello sa di correre quando può. Sì. E chi è mo ma posso correre? Ah, capito. Andiamo una sigaretta. Una sigaretta? Era già finito il pacchetto che ti hai fatto tra ieri sera. E ieri sera, amore, faccio... Oi, Francesco. Tu sta che papello mio, sta con te. Sì. Vuoi capire che tu è sordo. Mi sta tenendo roba canna viva a me. Ma che ti credi tu? Che io sordo un giorno penso a curpare te. Ah, poi non hai visto che la gente per tenere una vera la maniera curtelletta in cifra? E manco ci può. Con la gente ti ci vorrei dire tu e te ne... Basta che viene dicendo. Quattro scaffottoni in tuo muso. E poverino se ti puoi da pagare. Quattro scaffottoni in tuo muso? Attana, mi devi scusare, ma che era per la porta? Oh, quando fa così, questo, quando ride. Mi fa friere l'uovo. Ma state zitta, sta. Che una volta ti hai assoggettato a mi raccogliere i soldi a tua. E ti hai raccolto con l'occhio nero mussetta. Che ci hai avuto a pezzare pure i soldi alla spezzeria, a garza e a pometto per. Ma tu non hai visto quello che io ho fatto? E che ci ha fatto? Che? Cioè mi si aspettava che ha fatto, professore che ti fare satelle, fatela Napoli. Che hai visto quello che tu mi hai portato a me? Che se non era stato per la bocca, mi hai fatto arrestare pure a me. Ci ha aiutato a dire a quelli che ci aveva mannato che poi a me. Bella roba. Sono buono solamente a mangiare, vivere e fumare. Che ti vuoi fumare a pagare un mast. Buonanotte, sì. E mo sai che ti dico? Va a finisce mentre i bottoni a rabracchettare un uttero. Che ne sta mentendo con un giorno. Bello bello te Ma tu hai visto che bracchetto te ne un terra? Che chiappa di qua nuova e finisce la fischia. Perciò, un tempo ci vuole, bello bello, senza pressa e senza motore. Ah. Professor, Buongiorno Teresa. ti hai portato un caffè? Grazie. Eppure la gianduia, per ti rifare la bocca. Grazie Teresa. Sei sempre gentile. Se ci fare la bocca. Ah, eri cacchio, sì, era un professore, era mia niente a me. Quando mi piglia subito la bocca che sono rimasti ieri sera, che stamattina non ne ho provato niente, e tengo come uno scastamento di Parma che... State zitta, tu Francesco. Che la raggia rubelena che mi ha fatto piedi ieri sera, con quello non ha ramato bucconotto, non voglio rinsuonare nulla. Perché mi avete mangiato? Come ha avuto il coraggio di imboccare pure quello che io abbia stappato al professore? Ari. Teresa. Quando è buono sta gianduia. Ci ha arrivato la bocca? Stappatarino. Tutto Ma su, quando parla non la sente proprio. Un scongiuro. Non ti curar di loro, ma guarda e passa. Ecco, mi è cresciuta tanto. Ma scusa, ma mai signore che? Che cosa? Fatti la rutina. Lo sai che mi ha scritto? Non guarda e passa. Beh, Orsù. Siediti. Era sedia Sì, era sedia a me. E porgi il tuo lobo in modo che... Chi preveso con i capelli? A riccia, Tere. A Ah, chi sta? Se vero che sono figli a parte. Non avevo capito. In modo che io possa deliziarti con questa mia umile e parca poesia, scritta da me, misero mortale, in una illuminata notte di maggio. Me ne è cresciuta un'altra, E segnate. Oh, mica mamma sì. Segna sì. Ah, ma cominciate buona giornata. Voi te siete preso. Illuminata maggio. A te la dedico, a te la recito. Professore, Che è? come che dice la poesia, se ci vuole un po' di musica, devi chiamare la bandita e parto alla qua no. Faccio mangiare una rosina con la fascia e poi ti faccio le mani mannelli. Vero sai era fatta che era, vero? Vero sai era fatta che era? Ma... Quando ne hai vero questo Aspetta. E quando ne hai sentito questo orecchio. E quando ne mi sento? Oi Francesco, tu eri un professore, sta a te, ah, ti faccio riprendere un cinema, vero? Chi? Chi la fa Carmetuccino, muovi? Ma mo non mi scirper pure la poesia sua. Ho una capita. E chi che quando mangio io ne voglio? Vedi Teresina, che io non te ne io. Specialmente mi canta se che la bramboletta ha scritto a peril. A te ne go a trippa si fa cagna cagna. Attana, scusa, posso dire sta poesia per cortesia? Aspetta un attimo. Aspetto? Aspetto. Oi Francesco, dici a me. Parla, pa. T'ave sapere tu che le sorte spritz tu io va a sera è rimasto un tutto aratoriello, lei proprio lei. Era quando fissarite mi da te. E quando me tu ti hai scordato i soldi giù taratura. Io non so niente. Non so niente. Niente. Canto va. Attana, cerca di trovare per il conto dove muzzaiuva. Attana, ti raccomando, stasera quando riesci a pagare Pagacelle? E allora che risordo me che ci fa? E quando ne puoi sapere, cercate di sigarette. In sigarette? Ne ti in sigarette, mi aiuta a te. Oh, il professore, ah, seduta tu mi aiuta a spendere i soldi, disgrazie. Al sigarette. A me, che chi spende i soldi tu non incarica proprio niente. Io sono sceso che per dire la poesia a Teresa. Era ancora un già pozzare. Moruva sono i cose. Oh, venne ieri. Ho stato con quattro per entrare una scarpa. Va bene? Ci può per faccia nostra. Ma c'è questa poesia, che tanto amo capito che non amo su quella pure voi. Signora pronta, professore? Tere, vedi se ti piace. Titolo? Sì. A Teresa. Ah, proprio a me? A te, non ti chiami Teresa? A Teresa mi chiama. Concentrazione. Che è professore, ti ascolti? E pare che io ancora a parte già per lei. Dai. Teresa, rimembri ancor quel tempo della tua vita mortale, quando beltà splendea negli occhi tuoi ridenti e fuggitivi. E tu, lieta e pensosa, il limitar di gioventù salivi. Professore, ma scusate se ti fai. E parlatare un muro fino a mo. Che io, posso dire io che a scuola non ti un po' chi sarà sì e no. Però a me ma mica sta poesia già in testa. Ma che sta dicendo, Attana? Come ha potuto sentire tu sta poesia? Se io stanotte l'ho partorita questa creatura. Eppure ti dico che sta picciuilla che è nata stanotte, che già sono tutta a ciangere con tu pensi. È vero, Franci? È vero, Attana, sta pucciuilla. Sta povera pucciuilla, tanto che ciangia che era rimasta andalletta. Professor, la signora con capisce niente. Rosaccio, chi era guai? Buon conto, professore. Ma scusate, ma perdonare. Ma che io la poesia non la posso sentire. Perché io a catterimato a perdere il bottone. Se no mi rimane la fatica a me e poi non vuoi. E beve, beve. Ah, Satana. Ma chi è? Sì, mo stai io, che bello. Che ma a me si è scordati a cattere queste cose. Mo si è ricordato. No, se scordate, ti ha scritto su questa carta. Ma mi faccio la guardia perché... Ciao, signore, zuccare. Sì, c'è tutto in questa carta. Ta, Per se capisci. Sta cucinando? Sì. Che tenere. Ero scopo tu. Pure la ria. O vino, ciao, signore, tu vino. Sì. Non mazzi i brocco, non capo quello, non mazzi i brocco a rapper. Ruacchio vicino pullizzo non cascavallo, con quello ruce e non quello sale. Aspetta che vediamo la ria. Ah, alla fine. Una purga i guagli ricino. Per il professore. E che guarda ferra a me. Come? Che ti dici? Ah, e poi. Che immagino come Pensaramente raccogliete presto. Ah. E te andai giù. E mo hai riratto un mese se mi prestare un motoccare rondo. Se no come fai? Oi Franci, che io vai e bene, mi raccomando la bottega fare come so tutto, va capito? Va squittate che mi ha controllato tutto qui. E chi sarà paura me, che ti ha controllato te? Chi mi aiuta mamma? Beh, va finisce che vieni, che mo c'è la poesia, professore. Vieni, te. La signora, professore, non capisce proprio niente che... Tere, a me mi devi scusare, ma perdonare. Ma io che non ci posso dire più avanti. Parto, non si sopporta a chiudere. Tu eri una trippa e cortile. E che cosa che? Ma è possibile che ogni volta che scrivo penso anche una cosa? A che essere già in vista c'è da buona la vena. O ma a dire sprezzare, o a dire che ha scritto anche una. Io non so che ci provo a parte a fare questa mano. Che bello. Vuoi sapere quello che mi ha fatto ultimamente? Che ti ha fatto? O tu dico su, faccio io. I rob che sono state nottate sana, a pensare, a ripensare, a pensare, a ripensare sulla storia di un misero ed infreddolito passerottino. Ma diciamo tu, che non è ci poteva dire a pensare alla storia in un passero. Su dove posso dire? Ebbene, cara Teresa, ebbene. Non aveva fatto a tempo manca ci reciterà la prima strofa a parte quando vedete... Ah. Din sulla vetta della torre antica, passero solitario alla campagna vai. Rapati cia. Che t'ha detto? Se ne è cresciuto chi e mi ha detto che pure a chi si passero aveva sentito dire rangunare. Era un biello che cacciando stu. Mi ha detto pure che questa storia che aveva letto su panno vibri quando chi l'aveva fatta la quinta. E parte ha fatto pure la quinta. Non ha fatto qui. Per piacere lasciami dire. Professore. Ma tu ti c'hai figlia? Sai che mi c'hai figlia? Ma che ti c'hai figlia a fare seghilla? Una capita che è murioso i nuovi artisti. I chi? I nuovi artisti. I nuovi? Ah! Ecco, mo hai capito tutto. Ha visto? Eh. Allora ne viene a me. Professor, professor, ma scusa, io la cucinera, però non c'è la pigliare con papà. Beh, Che chi le buone sulla cusere e tagliare. No, su a tagliere buona parte. Ah. Beh, va a finisce cucinare. Che mi piglio a guantiera. Professor, tu hai capire. E lo sai, ormai ci sono tanti anni che dentro. Quando che vero che me ne viene un poco verba. E ne tengo pure ragione dopo tanto ore. Io faccio che faccio già sta con te che fa maniera avanti. Sì. Per poco ne piano su. Ma mo che meglio c'è? Che uno ogni tanto fa un giuzzo con la poesia. Ah, beh. S'assetta, si incavarca la cama, si stende un poco su passeggio e si mette a pensare. Che meglio c'è, professore? Queste cose, come diceva Napoli, io potevo capire noi. Io ignorante. Non capisce. Oi, Ah, Franci. capì. Devi capire che attraverso l'arte l'uomo diventa immortale. Un muore mai, Mai. Franci. Sappi che come diceva Sant'Agostino... Questa acqua è pigliovina, chi si va a fare sentire? Professore. Per dire la verità, Sant'Agostino diceva un'altra cosa. Però sono contento che ha capito bene Oh, perché. che te ne viene. Mo è giunto un momento che mi farò un brindisi all'arte. Professore, che mi ha capito? Perché come diceva Napoleone Bonaparte... Napoleone Bonaparte. L'arte... L'arte. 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 L'arte, quella che capisciamo noi. L'arte. Ah, niente, vanno pochi a... Non abbiamo capito, professore. Vuoi che mi capisci tu? L'arte. L'arte. Bisogna prenderla e metterla da parte. Come diceva Napoleone Bonaparte. Bella sarta. Con il professore non si finisce mai imparare. No, con quell'ignorante e attanasi, eh? Ma... Professore, sta a dire un'altra cosa. Sì. Perché un BM ne pochi arte e la mettiamo da parte. Magnifico. Come diceva Napoleone Bonaparte. Bravo. Quando però? Ruba. Ruba che? Ruba Witt. A Perù. A Perù. A Sant'Agostino. A Napoleone Bonaparte. Ecco qua. Beh, mo me ne ieri. Che sono pochi settimane che mi sta rullando tra la capo una mezza re. E mi accattare un po' di gnosce. Stato buono, Cicci, stato buono. Professore, un gnosce. Sì, un gnosce, un E là, io pure accattare, appena io tanto. E che sono buono? Non ti è piaciuto? No, non è buono. Caro spunto. No, non me ne accorto che caro spunto, aspetta. Ecco qua. Come che? È buono. Ecco, un gnosce credo che è un'altra cosa. Mi serve che l'ugnosce che mo vai a casa. Per me studiare sta sete poetica che tieni, che mi sento come una pampa di fuoco, Franci. Pure che io, professore. Che ti? Tengo una pampa che mi scinna e poi mi ingenio. E sono astuto, professore, si può appicciare un pagliere. Allora, sai che può fare? Tu studi la pampa tua che io mi vai a casa un gnosce mio. Stato buono, sta. Ha detto che era... Bah, io spunto qua. Ma era magnifico, stupido. Quelle che io ancora non ne capito. Cattanasi. Su giù sta chi in sta bottega. Ma ciò che succedisse, Atanasi è solamente capace a comandare. Ogni tanto avanti gente mi ci dice a masciuciccia su un palluoso, chi si crede che è furbo, che non si fa fare scarpe nulla. Chi le fa scarparille senza che essere scarpere? Come ha trovato anche tosto, chi? Ah, muscavandone su mi ci ha fatto passare. E stanco una volta mi ci è passata a chiappata e mai mangiata, la faccia su. Ah! Beh. Good morning, people. You speak English? Che speak tu? E che si due cresciuti, ma? I am Romeo. Romeo. This is my girl. Ah, mi fate curcare, che ho rovino. O che quando rimane su già per te, che si presenta sempre. O non chiedo non l'hanno perché. Che è, paese? Su sordo? O non ci sente forse? Che ne so tu? Padre, ma dov'è? Qua c'è calma, calma, con la collocazione della crianza. Ma tu che ne sei? Chi è? Sogno Romeo. Romana? Piacere, che io sono troppo bene. Ma che ha capito? Io sono il padrone di sta bottega. O padrone? Detto padrone, detto padrone che Oh, ero sotto che ne che? Ma quale padrone è sotto? Chi sta? Che la bottega mi ha lasciato una cirucchietta? Sì. E allora, fammi piacere, facciami sapere. Buono venuto, buono venuto. Romeo. Ma, mamma, scina, scina, che è venuto Romeo. Romeo è venuto. Roma, buon venuto, figlio. Ha fatto un buon viaggio. Ah, così è così. Quando sono fatte bene. E sta bella signorina che ne che? Oi, ma. This is my girl. Capite? This is my girl. Una maghera. Ma io sì, ma io vorrei essere a un numero. Come ha avuto questo coraggio a portare una maghera a casa nostra? Oi, ma che ha capito? Vieni a dire, chi sta Lucilla? Grazie mia. E su maghera lei zitta. Si chiama Juliette. Piacere. Oh. Ma, perché papà non mi vede? Un geringe? Rome che è cresciuta, che ti fare una mascetta e muovere. Tu, Franci, e tu sei una via conosciuta, frate mami. Oh, che veramente aveva più per una che c'è. Yeah. La dura per te, ma era pure mezzo nostro. Ma tu ragazza, me ne mezza donata che apparteneva. Ah. Quando ha detto che era un padrone. Ha capito tutto. Ha capito tutto, tanto. Romy, I am very, very stanca morta. Io voglio fare doccia, very, very calda, e mangiare assai. You understand? T'ha ragione, facciamo a stare in tutto. Capiamo una Perché che sta che tu viaggi, vera signorina? Ma che ha capito? Ha detto che se vuole avere troppo, può mangiare assai assai. Può mangiare assai, ne può ricacciare subito la guagnuta. La vera, cagacqua quando ne può aggiungere. Mangiare, come c'è Come c'è luzzo. Mo ci faceva credere, perché io cucinate o baccalà, fatti i propetti, lo mangiano chi, e fatti pure i macaroni, sempre che te lamenti tu no. Capita, suora mia, era fatto tutta questa roba a mezzo io. Ne può che vuoi più che, poteva venire più presto, che si mangia sempre scarso. Rome, mo fai non piace, ti stai questo qui che mi sta facendo girare l'opera a marulla, per piacere. Ma veramente non può passare. Romy, let's go, Yemenin. I love you. No, la signora, no, mi mangiate un'altra volta, adesso quanta roba buona che c'ha a mezzo io. Romano. Ne si mangiamo romano, sì. Hai capito? Acchiappiamo questi bagagli e chiamano. Cavallo, tu pure che, mangiane, mangiane. Thank you, thank you. Avevamo portato un sacchino. Sì, può più che, Rome. Ma ha portato un pacchetto di sigarette a mia nipote. Ma sono fatta via, figlia. Oh, stai questo qui, ti piace. Hai capito. Che mi metterà fatto che perché sto posso vivere una volta. Buongiorno, Washington. Uè, dove ci va? Buona venuta! Non facciamo un bicchiere di vino, volete? No, grazie. Ma che ne ti ha comandato tu? Dove ci va? Che? Ma comanda sempre. Sempre questo. Ma che si sapeva? Però io, ma se ci... Io vado trovando un maso, perché con i discepoli... Non mi chiama. Don Giovanni, con una volta su, che ti hai fatto un quazzino, con una scianca su, c'è presso un credito. E che cosa? O poteva perdere lo sipito un credito, ma non perdere chi, però, eh, Don Giovanni? Ma se ci... E fosse sete solamente un quazzone con una scianca su. E perché? Ha già che t'ha mezza manica. Oggi non ti consiglio con una vera fortuna. Ma se ci... Punterì la cosa più rosa. Che l'hanno già tanto. Che t'ha fatto Che mi ha fatto proprio lei. E quante te ne mentetti? Mi ci ha fatto dire tutti, mettete in un matrimonio lo figlio. E mo questo... Ma se ci... Tarica spirita spirita. E ti, Don Giovanni, non si faccia stare mettere un punto magari qua zietto. E mo me ne vai. Che vieni, quando c'è un vaso. Ma sì, sì, ma roba, eh. Caro, ma fa bene, Ramon, date mai tenere buone che... Quando viene a capo cordonare un costume, un quazzone, un giocattino, mi dice sempre, ma succede, fammi sperare, senti, taglia, taglia. Ma io non è che posso tagliare su prezzo, qualcosa tagliare pure. Una volta una sciacca qua su, una volta una manica in giacchetta. E poi buttonare il giocattino, a due buttona, che le serve, Narin? Che un scarto, non hanno capito che sembra denaro. Insomma, per catarire. Proprio sono buono. Che sua arrivata raddosa o sta pensando a risorte? I soldi, proprio se i soldi che se ne sente un po' sushi. Che la gente si crede che noi cambiamo aria. Quando si sceglierà la roba, per meglio taglio. Poi, quando dirà il pagamento, tutti più hanno pago, professore. Hanno pago? A quello? A tenere, professore, morito. Ma che è possibile che tu e Canate pensate sempre a risorte? Più una vita e più una povera. E dove sei? E guardate villa un po' che avete. Faceteci per aria su pochi cervelli che avete in giacca. Date spazio alla creatività, alla fantasia, all'estro. Guarda a me. Mo che mi coglieva da portello, me ne veniva bella, tranquilla, senza problemi. Tutta una volta, po'! Una scopata! Una scopata! No. Nu pezzi di musica, c'è mica. Su nu vuoi minta una volta mo su pentagramma va a finire come scuro. Tu faccio sei. Famoso. Un è una cosa, un è un granché, però è un po' grillo. Sì, aspetta. Fratelli d'Italia, l'Italia se desta dell'elmo di Scipio, se cinta la testa. Eh? Che te ne sei? E che sta scritto tu? E che sono niente che la taglia tutta che a tieni. Non misca te tieni, cicci. Professore, mi ha fatto crezzerica. Ah, vedi? L'armi, l'armi, che. Professore, sai che faccio mo? Faccio come ha detto sempre tu. E che fai, che fai? Piglia, una cosa bella la vita. Fammi vedere un po'. Ah, vedi? Bravo, poi che sta cominciando a temparare. C'è una cucinetta tua, professore. Bravissimo. Aspetta. E tieni. Senza mi sforzare. Non ti sforzerà se. Ecco. Ma sapore o gusto della vita. Ecco. Sau. Sau. Che cosa nobile, professore. Buona venuta, Tana. Buona venuta. Tu vuoi fare un bicchiere di vino? Però ti hai un bicchiere che sono finito, non ce n'è più. Te fatti gatte. Professore. Quando la gatta un geo solo ci balla. Che serve anche un'altra cosa. Veramente proprio. Attana. Se ci fosse una cocciava venire da pesare, assapurassimo questo gusto era vero. Bravo Cicino. Segnami la prova e Sì, te, che te segna. Segna. Attana, sempre per piacere, mai per comando. Re, re. Mi dovresti fare una cortesia. E perché no, re? Ma questa era un punto a schiena, luogo che si scusate, ho paura che possa perdere anche un soldato all'esplicita. Vera per sapere anche un vecchio. E niente più. No. Franci, ne serve anche una cosa? Niente, così va benissimo. Va bene, sono a posto. Tanta menzione io non mangio. Che per chi? Per servere a bere. Tanto pure che io ho fatto che cercano fatto che al posto mio. Ma succede, Hai visto? Oh, voi questo sta capisci? Eh sì. Ma che perché voi? Quando sta per te che potremmo stare a dire tutto la mattina e la sera o a giocare al carroccio? Eh? Ma cosa sono queste allusioni, Attana? Aspetta che parliamo terra a terra. Ste botta che ne stai tan. Se sta parlando di me. Ah, ricordati che io per soggiornare in questa... E chiamiamo a casa, dai! Casa, va bene, Ciccio. Io ti pago e ti strappago profumatamente, Cicci. Ha capito? E mo sa che te dico, Attana. Vuoi sapere proprio quello che ti dico? Che mi tengo la saccoccia scusata e me ne vai! Bravo! Ah, così si fa! Professore, aspettate un attimo. E che Attana, sai che ti dico? Chi cocciava veniva in tappezzare, mi bei peso. Ha capito? Ha fatto buono. Che quando ci vuole, ci vuole. Con certa gente certe volte mi cazzerà la voce. Vieni, fratelli d'Italia, l'Italia se desta del... A te. Chi sei una bottega? Ma si mi hanno manicomio. Chi sta su qua? Ma guai! Di Spagna sono Sabella, regina son dell'amor. E mo arrivato vecchio rosso da me. Attana, t'hanno detto che sei quattro figli. Romè, è giovane? Sì. E mo dove? Super sia benedetta Dio ha portato una bella giovanella. Una giovanella? Sappiamo se era moglie o a zita. Ah, moglie? Ma che sta scurciando? Noi sappiamo. E poi, se sposava non mi andava a dire, ma anche ne. E mi ha portato una giovanella qui. E ruppetto la mamma se la guagnone c'hanno libera. Attana, uomo ne canceto, ne più come una volta. Ah, sì? Ma come che era un maschio che era femmina, sì? Ah. Attana, non dai detto che sono sordo e ceccato. Se non fosse sordo e ceccato, ti accorgissi con il professore che non ceccato per figli di Anna. Per Teresa mia, ma che stare qui noi sappiamo. E quello tattano era cosa per figli. Ah, ma che le te 50? Ah, che figli che vanno ieri te forse. O va giù ancora sta aspettando un principe col cavallo. E beh, solo i ricchezze e il portamento che tiene. Ne avesse tanti chili. Io le tengo ricchezze. Io le tengo solamente i perucci che lo vanno a faccia faccia. O quando lo faccio i quattro? Mai pagato. Mai! Era paura che avesse stato cacciare anche un soldo. Non ci ho fatto manco i saccucci. Ricci cavorone ne fa fastidio. Ha capito? Tanto c'è l'arte. Finisce. E teniamo l'arte. Finisce la moglie. C'è una super saluta a figlia. Ha capito? Non ha capito che il professore, non è goio, non è di meno. E come ricevere a bettarmi sa fraischella ci può capitare pure un roba di meno. Che ti viene a cercare a me i figli. Io il povero che è nato che vergognoso. Poi una poca ciurranicella c'è pure. Un po'. Sì. E se ne fa a torire. A macardia, a maronna fusa. Oh, Isabella, così ricette. Sì. Ma Teresa nostra almeno un po'. Hanno sicuro. Voi per Hanno sicuro. Ah, guardate pure. E beh, su quei capelli che tiene, di chi se ne innamora? Era allora, se è contenta Teresa mia, sono contento pure io. Però, una cosicella te la voglio dire, oh Isabella. Sto fatto che faccio io, viene a dire che andiamo giocando pure con loro sorte che non va per cameriere. Hai capito? Ma che me ne vai che se no mi mi scaffo in la faccia. Quando ne ha guaver in questa casa, ma la nuova me. Ah. E che non mi avete detto di menzure ne trabot. Poteva essere tanta buona questa era che sa meglio. Ma! Che ti vuoi vedere lo spirito? Che guarda c'è? che mi ha portato a Giulietta, guarda. Fammi vedere. Quanto so via. Rua petamus, è un bello ombrello. L'ombrello. Sta piacendo pieno l'ombretto, vorrei. Ombrello. Mi da domenica quando era missa. E a quella scirbelletta di rusetta e life era scattera. C'è per pieri carne a muzzucone. A questo parema, su quando che ci mira la missa, Totonno guarda Ghillo guarda me. Totonno, e che ne è sto Totonno? Non sia Totò. Ma già perché lo Totonno che ne sconta sconta dice sempre io il cuore io no. Sì, che E che che ne ma- feri che lo che non male fatto canta là in giù. Ma che sta recien? Totonno te una garba e congiurmento ad un mindroi, ma... E poi, sono i bellizzi che te... I bellizzi, che ti può dire ricicchetta? Tere, era a te che ti ha portato. E beh, ma mi ha portato i zoccoletti. Mi vanno a zuccarare, ma ci prenderò a luzza e mi avessi che lo pennello. Così a Romina, con la chiesa, ha giocato a parare. E tu ci sapevi camminare tu, chi? E poi come ci scini l'orto che per cercare ti fai un guapito varachetto. Mi piace abbracciata Graziella. Fammi piacere. Ma ricita, ma a buba, come si chiama? Sta Giulietta che ha portato fratto, come per bere? Giglietta! Oi, ma buono sei come sturci, non mi posso dire. È una brava guagnone. Come te pera? Magnifica. È una guagnona che si vede che c'è sempre a steta, come fosse a due cordier. E non si parla proprio come a noi. E non si crede a Roma. Yes, che, yes, le. Yes, come pa tutto, quando la sento a parte. Ne fai pa niente. Io mi spagno che arruolo anche una parola scongiurente come un solo da su. Ah, trova a sentire Romeo e si calma una fede. No. Sai quale che era mala sorte, oi, ma... Camasciatana, si va a curare che per 140 anni fa. Per il, i film, non so che avessero fatto. Tutto il giorno avessero la vera che. E quando avessero finito di fare i sbrizzi, se avessero a sentire bella garbetta a garbetta, se avessero per la fatta che tutto il giorno avessero cuso in gemere, se ci avessero a fare beve già 4 mesi, prima il tempo. Oh, ma che si crede a Gil, che mi fa rimanere a schiattaranna e le faccio la serba come la sta facendo a bussare. Con me, quando se l'ha fatta malamente, la sbuttassa sarà che pa fortuna totonno me, che pure mi sono e mi sposo contenta, o mi stai a carcagni ma sciatana si ruccaita, che si vuole priere la fortuna dove si trova. Avete fatto sentire i parti, che pure ci sono piedi miei, non ti saputo imparare l'occasione. No, non te ne pigliare, ma Eh sì, grazie. Che? Papà già aveva sua fatto i sacrifici. E mo volesse che noi non sposassimo anche un bravo guagnone, che fosse seria, avesse la rottura della fatica. E non va in giro come a Toton. Ma che sta dicendo, Tere? Che Toton fatica e come? Ma fatica faccio quando la rarca. Ah, era raro. Toton ha sempre pietà. Ma fare dire. Papà, non ce la fa più a tirare avanti un già bottega, che era fatto come una volta, che c'era sempre chi gente a così. Mo c'era una metà convenzione, c'è la roba fatta è buona, sa che se ne viene. Vabbè, prima si cucinatura c'è. Mo, con la convenzione non guadagna niente, il mondo sta cangiando, che le si Spagna. Spagna? Chi essere stato in Spagna? I love Spagna. Io adoro Spagna, Madrid, Barcellona, Siviglia, Rodeo, Toro. Spagna is very, very beautiful. Romy, noi andare in Spagna e portare your sister. Ma quale Spagna e Spagna? Che allora la Spagna, il luogo, la vedono con non c'è. Che ha fatto a sei, solo ora se ne tu si trova alla stazione di treno. Giulia, ma che ti credi? Che siamo a London o a Manchester? Che stiamo accorgendo. Fugatori in English? Oh yes. Ti si scurgendo. Tanto, come dice, un cangia niente. E niente cangia di quando me ne sono io. Sulla patria mi hai trovato una poca barruccata. Che è? Non è stato buono forse? O avete fatto arrangiare? Io no. No, no, Io io no. no. Io no. Parto non so che nazzo che pecenoso. Se non te ne luppella, sa fa vincere noi. Ultimamente, dove se mi sento che perché non si guadagna più niente, non c'è la bottega, non so come mandare avanti la famiglia, perché se tutto il giorno sa cianciare, un povero. Romy, oh, andiamo. You are my love. Io voglio mangiare, bere, fare doccia very very calda e corcare con te. Romy, Romy. Oh, quante volte ti hai detto come Non te la fare facci così? che- Ma come sartarusangara che... E non bere che la cavazza. È bella, si vede che ha ognuno bella pronta pronta. Cos'è che tu sai dire? Mo che te ne vai all'Inghilterra? A dove? Le. Perché non mi ne vengo un tutto con te a perché? Eh? Su Francesco, la saira il cavagno non è lo sanzi di nostro. Che lì così fa così, era babbo la bai, fa senza malignità. Avessimo, le è venuti ma abbracciare. E mi abbraccia. Ma la, sa, tu puoi stare con la sorella Giurani, si può abbracciare ancora me. Ma che c'è da fare? Oi, Franci, pure tu vuoi fare un galluzzo, mo. E poi non ha fatto all'aglio, tu vuoi fare la cipolla, va per se t'arrasa. Che famiglia, oh, sogna me stai apprezzare. Faccio tanto con la gente per bere a te, a Tanasi, a tutta la famiglia. E poi perché dentro, per poi, non sogna mai favore. Ma bevono bicchieri. E la Tanasi sicuro come se l'avessero tirato una uccisa. Tu parere di femmine che vuoi. Ce ne fosse stata una, ricca, una, che mi avesse saputo apprezzare. A chiuduccia, via la bocca, lì, na, come una libra. E che cosa, che mi va certo. Come on, Romy, come on, uffa. It's big, big, uffa. Capite? Come on. Capite, ne più, capite? Niente, su Francesco, ha detto che vostri sono simpatica assai. Così. E sta pensando tutto io a te sentire. Fu Come bene. on, Romy, come on. Mi citto un poco, che tanto voi a quando hai capito, ti tocca rubare calè. Got is bacalè. Gotto. Proprio gotto. Dice, quello che ha fatto a sé si chiama una fella peruna, dove quello non ce n'è come c'è lui. Va, go. Non Go. baccalè, Giulia, un baccalè, un seccherè, che non pisce, chiama che motore che Oh, è. yes. Un baccalè, che non pisce. Le canne tanto tamincia. È venuta sarò pure io, perché sempre vuoi mangiare e bere o bofferane. Su mangiava tu. Però io che me l'ha portato. Pure a me, guarda quando sono bella. Io ve la dico. Sì. Io vi Gianna finisci Menni, cucinare. sì. Niente, Gianna niente, Menni, vedete sempre, a fare brizzi. Su Franci, state attenti. Stai attenti. Che se no che non sai andiamo a Shatana. Niente, niente. Franci, Oh, attimo. e tu non tieni niente. E mo vuoi a finire appunto su quazzone che scusa. E i soldi tu sono sempre il primo a tassare Ma, lo sai, ma mo fai riguagnare avanti. che Poi, Franci, Oh, devo a me. Mo cantiano sopra. Vedi che su la carrenza, a Re Registella, ci aveva messo una bottiglia di vino quello buono, che ne aveva detto Don Carlo quando ci aveva questo tuo costume, ti ricordi? Che aveva messo curchetta a Re Registella, per ferire la dura ancora. Ma capisci? Sì. Ma coglie una vita che vuoi Uè, mangiare? professore, ma mo io mi passo passo. I maccarroni gridano giustizia. E mo E se te tenete un'altra po', che ne senta sta bella muglierta? Eh? Fa buono, professore, maniate. Ah, visto? Che per ogni giglietta. Oi Attana, quando faceva i maccarroni, si mangiava con l'occhio, poverello. E chi là dove beve questo maccarrone fatto racca? Quando me ne avviso. Oi sapete, state scritto, che mo che tu sei scesa sotto, chi la parte della sua, già se l'ha tutto croce. Ma io... Sai che tutto su in su. Ma mo, i maccarroni a che punto sono? E ci vuole una zigherilla. Ah, Come io? Hanno cucinato? Sì. E va bene, va bene. Yeah, ma perché dice a Teresa? Ma se no sta fare un sacrificio, sta mangiare pure in noi, tu. Va perché dice a Teresa, va. Oh, guarda io, non so che ne hai scontato. A Popeye. Puppet. Oh, Puppetta. Puppetta, che va bene. Ogni podcast. Oh, ma che sei prietto qui, non ti pare, sei da Ogni podcast a Popeye. Istantaneo come si fa? E perché che ti ha fatto i me, Puppetta? Oh, a me fa sta cosa, che ci posso fare? È una brava signora, puttana quella bella figlia. Tiene quello squagliacchio mio marito. Tiene quella bella figlia Marina. Lo sai che bada cena a destra da me? Che tutti i gatti ne sanno. Chi? Ma non è vero, quando su... Marina è bellissima. È una bella ragazza, caro Ciccio. Ecco, che le zis. T'abbia detto che cagare, come che tu stai dicendo? E come ti perati? Ah, quella Marina, caro Attanasio, è un bocciuolo di rosa. Ah. È un fiore che sboccia ogni mattina e lascia un... Ci. Buonasera. Che arrivata fanata. Buongiorno. Come si sa scegliere lui? Buongiorno. Masha, sono venuta a raccogliere l'abito a Jack. Caro Minica, si va a tirare figlia come la mia ma sta di mindere. Oi Francia, aveva preparato l'abito a Jack e Puppetta. Ci sta facendo mucca là dentro. A 3 settimane hai finito. Che appetito. E su cui t'avevo? Perché ti giuro, che io ad un momento non riesco. O capisci? O capisci, ma per quanto ti menti te? Masha, sì. Ma scusate, sono venuta a pre. Ma da giorno sono stata che manca. Ah. Sono aiuta sbattuta come l'unni rume. E perché? Io vengo a dire, Masha, solo sta figlicella tieni. Ti vuoi arregnare, Che no, buca no quella che tiene, Masha. Era vuole sapere la sistematica in maniera. Sabe, un ne con se che per sistemare una figlia ce ne vuole precisa. E per sistemare ruba. E solo il professore vi può dire quanti sacrifici stai facendo per questa professore, chi c'entra il professore? Sabe chi sacrifici, chi sacrifici facciamo tutti. Pigliamo, ne faccio sacrifici che ha detto per mandare avanti sta bottega. E poi bisogna mai apprezzare. Marsuce, intanto voi, più prima non è potuto venire. E avuto ieri prima ad una rifici. E brachiste, brachil, mi ci ha tenuto un bello stuzzo. Poi mi avuto a cattere un sottene. E mi stava andando a raccogliere, non sarà niente a casa. Manco tempo di tassere, manco tempo di mi interrompere lo scalone della porta. Che si è presentato Don Emilio commesso. Pure a tua te viene Don Emilio. A lui mi ci ha tenuto fino a moglie che tu. Pure sgraziato, pure a tua nuova aveva pietto su qui. E si presentava sempre all'orario di mangiare. Però a figlia, ma c'è che te trova Parigi lenzole e che le finissimi. Sì. Sabe, ma ha fatto pagare un cugno. Però se ci metti ancora che il capito tu la settimana passata. Ah, dai, ti faccio qui. Eh sì, Puppe. Credo. Che la moglie mi ha cucinato i maccarroni. Abbiamo preso, E benate, si aspettavano una tazza, che si imbittano e poi va a finire che ci corre la ragazza. Masha, te ne hai ragione. Non me l'abita già, che tu peghi e me ne vedi. Previso. Ma ti hanno fatto anche una cosa. No. Perché a casa nostra non ci sta venendo più, professore. E che era per te, professore? Sì. Ma prima ci venite sempre. A mattina, dopo mangiata, a sera. E mo, non vi faccio bere di ciò. Che lo bello caffè che vi preparava già con tuo rubo venite a bere ciò. È buonissimo. E le pastine, le belle pastinelle che vi faccio. Pure i pastini. Quando erano belle. A corrimenicelle mie, professore. E vi mentiva che lo bicchiere ci versava. Quando era bello. Ah, professore. E poi, che le belle poesie che scrivi. Eh. Ma non ne scrivete più? Sì. E allora, professore, perché io mi venite a fare sempre più, professore mio, perché? Cara donna Pupetta e carissima Maria. Ma comincia. Avete ragione, io mi stai facendo a birra perché ultimamente stai scrivendo poesie e canzoni e basta. Non ne potremmo più. Ma ciò che conta non era presenza fisica, era No, che non teniamo noi. Ciò che conta è la stima, è l'affetto, è il bene, è l'amore Come si affoga? che vi porto sempre nel mio cuore. Come si affogerà sto? Amaro. Signa, professore, sì. Sì. Non c'appin. Beh, te, puppe, ya. Vuoi porto te se te si stamane. Oh, più che, Marcia, brutto proprio nobile. Grazie. Ah, buon appetito. Ah, buon Io menino, appetito. ma Ehi, puppe. Buon Che appetito. È una iaritica, molto ne vanno a puttana, una iaritica paga. Marcia, te ne tavi a me ne cura guagnoni so. Oi, puppe, che quelli che erano a co. Che già c'è un nuovo ci sono che portiamo l'acqua al mondo. Marcia, te ne. Mo se ne caccio un credito, poi. Mi era cresciuto proprio racche. E su Te che così. te pegate. Capo gnappa. Oi, Voglio professore. vedere. Sì, Step. sì. Dimmi, Pupetta, sì. Ma visto che bella borsetta che c'è cattata fi. Ah, È bellissimo. Professore, ma vedi come sa portera. Come lo commena, guardala, professore, guarda. Come lo commena? Ha visto, professore? Professore, io questa brosetta me la sono fatta accattare da mamma perché ho voluto seguire un vostro consiglio. O me, eh? Sì, professore, avete già scordato. Sì, Faccio sentire, mamma, fa. Un professore quando venne a casa mia me ne era una consiglio buona. Sì. Sì, professore. Ma ha detto professore che la donna con la borsetta Ecco. c'ha stile, eleganza, raffinatezza, charmo. Quante cose che ti Charmo. Ah, sì, charmo. Sì, che Sì, su parole professore. Usciria Materit, professore. Sì, dai, Sì, professore. Ho Dilla, fatto scordare dilla, però che le camericette, professore, perché io mi scordo niente, niente, niente. Una cosa mi fuia però. A mia no. E poi una cosa che mi potete scordare. Sì. Sì. Che gli scritto che, professore? Diciamo. L'altra sera, quando sono venuta, mi ha detto che la donna con la brossetta... No, perché ha detto nella brossetta. Sì, la donna nella brossetta. La donna nella brossetta. Sì, custodisce tutti i suoi tesori. Oh, oh. Come custodisce nel cuore i suoi amori, professore. Oh, Puppe. Se ne cane niente, Ma scusate, ma i maccari... Eh sì, Si stanno imbottando. Professore, ve ne trova, professore. Professore. Arrivederci. Buon appetito, sabbe. Ciao. Addio. Buon appetito. Arrivederci. Buon appetito, buon appetito. Ciao. Ciao. Buon appetito. Ciao. E bravo il professore. E ti va via pure un caffè a due ciucciù. Non è vero, ci passerà che si... E quando è meglio chi l'ha cattato rubato con commesso. Mai una cattata manca una, I sabe? robbi su. Sono tutti zinzo e ma appena cattata la fede. Tiene ragione. Alla fine quando c'è stato questo io Faccio io, faccio io. Te ne da giù. Hai visto con l'occhio mio? Già c'è. Che se c'era tu poetto. Sì, sì, così, sabe? Ah, Così. Chi è che sta spendendo roba i soldi a due commesso? Tiene ragione. E peso per i bagulli che tengo Oh, su. quando ce ne sono già sta chiesa, qua. Mo te ne viene a riparare me. Sulla casa che sape mi pago. E già bottega no. Beh, Guarda chi, guarda. Cosa non si può più. a c'era, ne be, a c'era. Mo mi faccio scordare. Che quando capita Don Giovanni che ci mi farà appoggiare pure a lei. Sì, sì. Oh, Oh, mi raccomando, non mi faccio fuori. Ah. Professore. Ma guagnina. Che te ne pare? Bravo. Acci. Poi Cicci è un bocciolo di rosa. Ah, dite pure il premio. È un fiore che sboccia ogni mattina e lascia una scia Capo aspetto sopra. Che... inconfondibile. Vieni, vieni. Beh, Vieni pure che. guarda, guarda. Vieni, vieni, vieni. Senti, senti, senti. Ah, che fragranza, che profumo. Che aroma! Ma sai Cicci! C'addore! Sai che stai sentendo? Io mi sono a dormire macarrì! Che si stanno impettando, mi pigliare o no? Prova, prova. Sì, sì. Anna. Sì. Ah, ma sai che te ne ragione? Vieni, vieni, Buon appetito, buon Vieni, appetito. macarroni, Vieni, vieni. Stanno tutte speranze. Stanno tutte speranze a rufumire a cannella e per fare più presto. Attana! E stare lì! Cicci, mo venere a finire un mu. Ma quando mi arriva? E manette, non la farà tanta volta. E come me? Così rire, così c'ha. Sta pia pensando, hanno nominato a Curgiani. Ma? E mi ci sono venuto i E fammi la sai? Professore, ha visto come si dice a Curgiani? Numena, numena. Che non fa lo pensare? Oh, ciucci! Può essere tutto. Dove? Ti rispondono tutto ciucci. Ha visto? Ricche che no? E per questo mi ci viene nere. Un ciucci fa pure l'uovo. A venire la gallina, la sì, è una gallina cosa fa lo più pensare, normale, sì. no ciucci. Che te ne dai giù? Ma tu casturiere, come tu spieghi questo fatto? Caro Attanasio, questo è un mistero della natura. Evidentemente, illo tempore... Gil, che? State zitti. Ti stava dicendo. Anche gli equini erano vipari. I viperi. E che ci sono i viperi? State zitti, Terito. Sta vipera t'azzeccasse la vingicella, stassimo tutti più tranquilli. Attanasio, pure i ciucci facevano uova. Ma che stare dicendo? Ah, E visto, pure a non ti Munnimo, ragione. pure a Munnimo, mo che ci penso, c'è qualche semblare. Mo? Sì, eh. Professore, quanto sta allargando? Eh. Non mi sa i ciucci che fanno l'uovo. Ah, tu professore? Caro Attanasio, mi meraviglio di te. Eh, perché? Abbiamo la fortuna di averlo nel negozio, questo esemplare raro. Già, praticamente, era dove? Dove? Ma su Ciccio, ci manca su ancora. Ah, ancora? Mi faccio te te. Era allora visto. Aspetta, allora visto che siamo in nominaggio. Hanno nominato che stanno nominando anche per come. Ah, c'è Capo che ne ero ciucci tutti te. E poi ma ma facciare sa te. Fanno sentire, fanno sentire. Prego. Re. Quando è bella marito ma mia, per cosa era corcata. Alisce, e su pallisce, e poi ci farà giocare. Io mia, ma che è? Che è? A te pressaris. Che ne ero ciuccio, eh? È simpatica. A tengene ieri. Ah, giocare. È simpatica, cattana. Che è? Non cominciare un nome, vero? No, no, un arrenema, professore. Partimi un marito, Cicci. Sì, un marito. Cicci, un marito chi è? Era moglie, era che narra. Quando figli te ne era tu stai? Attanasio, ne c'è chi? Sono a cavallo. Sì, sono a cavallo. Ero parente che la stava dietro, quindi non potete sapere. No, non interessa. Ha un nato capitenente, un zuto a cavallo, siete proprio a pero. Oh, sai che ero marito? Sì, Che sì, ero che marito? Che ero un cagnatto. Ma- Che le che i femmine ci stanno nella pasta di macarrù. Alisce, sopra alisce, e poi ci farà giocare. Ma- Con gli anni si Ma- muore. Beh, andiamo a Napoli. Ehi, ehi, è come che... E mo mi sa che però... Era mi pare di dico, Era fatta un che- marito vai. che era un cagnatto. Per sai accogliere, per sapere che che fa per fatti. Oi, Franci, se mo mi prometto che ti piace fatta che me, ne era finisce ma che. Gone pare che pure che. Senta, se, senta, se. Vieni. Però, patta va. Se ci hanno menato, tutto va bene. Se no chi pare che quando che veniste tempo. Sempre sul Signore ti fa campare. A me? Se noi abbiamo fatto, già per fatto il nostro premio. Non ti preoccupare. Va bene, Come faccio? Ah, Beh. aspetta. Senti, Dopo senti. capo pare che c'è. eh? Senta, senta. Allora, su panno fu per stucci, ci ha fatto non era una quagliaccuccia, era fatto già cucci quaglia, quagliaccuccia, cucci quaglia. Che re, sono rimasto in tante, pare che ne trovo. Sì, bello, bello però. Però passo pa... Ehi, beh, vieni a prestare Su panno fu per stucci, ci ha fatto non era una quagliaccuccia, era No. fatto già cucci quaglia, quagliaccuccia, cucci quaglia. Buongiorno, Ramascio. Cosa tu? Buongiorno. No, Giovanni, no, per le fondere bellezze, Nonna Maria ci che sciappaccia. Giova, Buongiorno. accomodati, prego. Buon venuto, Don Giovanni. Chi è? Serve Che- un medico. A prima chito mi sembrava tutto dolore di Eh, faccia. Sì, mi sento nuovamente, Giova. Ma ma se te la vostra Don Giovanni, Facele. no, che sta prima chiacchiariare. Ah, capisco. Oh, vedi, c'era un managgia a Curgiani. E invece mi risponde sono rimasto tutto ruandante. Ma che razza non me ne che non Don Giovanni ci sono comandi. Ma c'è pena. Senza presso. Quando la mia stanno menando che io modestamente saccio tutto. E perché sta mano? Don Giovanni, già la bocca. Su panno fu per stucci, ci ha fatto non era una quagliaccuccia, era fatto già cucci quaglia, quagliaccuccia, cucci quaglia. Questo è tutto. Non si può capire. E manco il professore ci hanno menato. Manco, professore. Caro Giovanni, quello che mi ha detto Mattanasi mi ha preso un po' sotto gamba. Come Ma che- t'abbiete? Ma mi sa che mette, Cicci. Quello che mi devia un po' dalla meta è quella doppia pernacchietta poco intervallata. Ma come si dice? Non mettiamo caterusica. Ma c'è pena. E che può essere? Ti è piaciuta, Don Giovanni? Ah, secchi? Yeah, ma Complimenti. Ricciardello, dove ci vuoi? Io ne saccio tanto, però chi sto io? È proprio tosto. Tosta Ha chi? capito? Yeah, eh. Ecco. Io mi arrendo, ricciamillo. Sì. Hai visto com'è? Da Giovanni vuol dire. Se vuoi sapere dove ci va a passare l'anno che viene, sempre su signore ti fa capire. Ma Satana, veniamo al dunque. Sono passato perché io trovo ormai fuori moda gli abiti che mi hai cucito gli scorsi anni. Don Giovanni, ma chi sarà roba buona però? Usacci. Ma Che sta questo vanno cugno? Ma Ma tu tanne le io, conosci, io quell'abito fatto è buono, non ce ne faccio io. Bravo, bravo Don Giovanni. Bravo, bravo. eh. La roba è sempre in meno, Oh, vedi, Don Giovanni, te, ti piace a chi? Guarda quanto è bello. chi sta via, sì, da sì. Quanto ne facciamo? Tre o quattro? Cinque. Ya sembra in meno, prima sembra cosa su pi spalle. La roba mai sceglierà buona. Sì. Come vi posso dire? Come mi scelta moglie. Muglierma. E non curi chi è, per amore di Dio. Secondo E noi, poi ma che te ne hanno trovato tutti. Bravo. Buono e mamma Per amore di Dio, Nonna Maria, che femmina nobile, eh? Che ne vera giù paese a tutta disavuta. Esatto. Ah, sono a tutti. Che quando non piacere può fare, professore? Sbalanga il porco. Te ne ragione, Cicci. Se non fa accorgere ti tagliacca. Come diceva il sommocatone, se c'è passione, un giovannente ad aprire il portone. Professore, ma che ci mette pure te, ma? Ogni tanto. Professore, Dimmi Giovanni. ma io stamattina proprio non capisci. Ne capisci nulla. Sarà pure per il fatto che voi, ultimamente, mi stanno venendo a chiamare proprio giù cuore della notte. E sto dormendo veramente poco. Poco, poco. Poi Giovanni, di questi tempi e specialmente di notte, bisogna essere vigili. Vigili, vigili, vigili. A stare con l'occhio tanto, Tanto, eh. tanto, Tanto, Giovanni. Tanto. tanto. Perché chi dorme Eh. Non piglia pesci, Giovanni! E ma che ricotta, ne pisciano... Guarda che stasera ti cuzza la capa a te, eh. Ma capì? Mo' non la farà cosa. Che questo è pe, che quello che pe. Ma Satana, ma mo, era un menaggio su pasta ricotta. Cinque mostre ricotta. Cinque ricotta, A chi? Per continuare il discorso di prima. Sì. Sarà l'aria, sarà un sonno paese. Però ultimamente mi stai sentendo una pesantezza continua che... Ah, Arucuzzino. Ma si fermasse allora. Si ferma? No. Cammina, cammina, cammina. A dove si fa? E mi sbota a cadere. A dove? Proprio in dicembre. Dicembre. Dicembre, dicembre. Come voi potete fare capire? Come? Ecco. E come secondo, in dicembre, mi ci avete messo due ore. Dove Giovanni? Ma scusa, ma se tu per te sei liscio, o dolceria? Giova, a Francesca Vasserini è sempre mriec. Poi facci, Ma ma capì? lo sapere tu. Ognuno te ne ha perché... Ah, Ne vuoi sapere? Beh, dove ci va? I polome ieri, i misura archiovere, Attana. arrestati che t'hai fatto. Ma Satana, Ha fatto perdere la capa. sono a tua disposizione. Picci così. Professor, pitava bretta tu e pi i numeri. Sì, che stai venendo. A dove mi minti, ma Satana? Che dove Giovanni? E te ma Satanasi, tu che butti. No, non può più avanti. Che? RP i brazzi. Oi, tu giù, in sta maniera si viene a parecchio. E diciamelo tu come mi minti. Sta mentre in sta maniera mi farà un piacere. Così. Io sono pronto. Ma Satana, per finire la giornata ce la faccio. Ma siete per due visite. Sì. Ah, ah. Pia, pia. Ora fascino, don Giovanni. No, Non mi ci arrivano manche i brani. Hai visto, ma Satana, si cresce in Fammi provare un'altra volta, su. Un giaffe, attana. Numero 80, è possibile? Ma Satana, a Baucindime c'è una 50. Attana perché? Dai, che... Punti sa me, Giova, ma capì? Vieni te a che, vieni te a che. Te, ya. Gi. Numero 80, dove? Giro vita 280. 280. Scusa, Attana, ma che c'entra Cecilio in giro vita di Giovanni? Sono gemelli siamo. Detto un pochino, professor, ya. Allora facciamo 300. Già Giro vita 300. Tante cerca, non sono mbruglio. Andiamo avanti. Che mo ci pigliamo un cavallo. Un cavallo. Che c'è da fare su cavallo? Un scatteno che lo cavallo. un cavallo, un scatteno. Un cavallo un quattro. E piace a tu. Ma che l'acqua. Cavallo. Cavallo. Lo. 76. 35. Fuia lo cavallo. Sì, già sì. Ah sì? Ah. Ma è una speranza. Braccio. Braccio. Signa. 87. 102. 87 di. Gamma. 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 76. 79. E com'è la gamma è più corto il braccio. Aspetta che ti pia. Ah, gorilla. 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 Aspetta. Hanno arramato vista. Io fretta, è finito. 89. Che gorilla che te? No, ci va. Un sogno più che lì una volta. No, ma Satana, questo non te lo consento. No, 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 no. Non devi essere modesto. Perché chi è già vita mia è avuto grande fortuna. Ruba. Una, era un maschio così tu. Ah, sì, sì. Grazie, dai, qua. Eri tu maschio così tu, non riuscivo. Non te ne congiuramento. Sapete dicendo, uno che era un maschio cusitore, no, più o meno. E un altro, e la moglie. Sì, te ne dai giù, ah, Donna Maria. Giù, anche per proprio a voi. Grazie. Hai saputo Oh. scegliere. Sì, Ma dicetemi magnifico. voi, amici miei, che non è che la femmina, che quando il marito che esce di chinci, invece ci tenere un capo, ci tenere un mannello, accompagna alla porta con il sorriso sulle labbra. Donna Maria. Ero morito per... E non solo! Pure. No. Ma aspetta pigliando tutta la notte fino a quando mi ricordo. Ah! Donna Maria. Ah, povera sta con l'occhio. Tutta no. Sì, che stiamo Oh, facendo Giovanni, cogliere che la fortuna squitte. che avuto. Un po' di fatto forte. Un po' di fatto. Che fortuna che avuto. Che fortuna! Parentesi tutto. La moglie di chi, Giovanni? Ah, voi visto tu. Sì. Piano! Che ben a dire tu no? No, volevo dire! Che Donna Maria, che è la moglie di Don Giovanni. Ah. E Don Giovanni sa di surre, chi l'ha piccendato? Ah, no, fa anche un'altra cosa. Sa, curista a Don Giovanni. Se no una no. moglie di chi sa, voi visto tu. Tutta voi Eh. Ma come si dice a Tanà? Tra il dire e il fare è meglio, Meglio evitare. Eh sì, amici miei. Perché un matrimonio che è una cosa seria. E noi perché guarda non giù. siamo sposati e Perché ci se pure che ieri non ha... Ma voi immaginate secondo e capiscitemi, la pecorella ha visto ad ingappare la zoppa. Arella Ricci, non so. Sembra sì, di sì. cucina. E mi di cavazzare. E che si mangia sotto tutto il giorno per il cipolla. Brava Don Giovanni. Io non amavo fortuna che sono iPad. Eh, ma che si diciamo poco fa? Che fortuna! E con un bene mi ci mangio sempre. Arcotta! Visto che siamo in tema, visto che siamo in tema, Giovanni, vorrei spezzare una lancia a favore di quei poveri disgraziati ai quali gli è toccato in dote, Dote. la pecorella claudicante, la poesia. Ah, te già pronta. Pronta, lei. Era a capo allora. Giovanni, sei. Sono tutto orecchio. Cozza maruca mia, muscini corni, catambera muglierta durorma. Mogerte. Un era mamma ta tu però. Ah, Oi, sì. professore. Ma pure la poesia curdianesima stu. Ma c'è Tu, vinzi ma puntero, non perdere mai. Mai, ma non capì? perdo mai. Ma dove era arrivato? La Cozza poesia. maruca mia, musci mi corna. Citto, papiaci. Cozza maruca mia, musci mi corna, cadembera muglierta durorma. E dorma sotto una petri muvina, e si mangia sempre merma e formaggini. Merme e formaggio. Oi, professore. E merme e putusì. Formaggi. Ma perché non capisci? Giuva. Dimmi. È vero che ultimamente tu già che sa tu sta mangiando roba fatta con latticini? È vero che ne tenia che stava a varra. Ha capito, Tanà? Perciò prima su restate zitti. A Ma capito? proposito di misure, Don Giovanni, Eh. o capello, come vogliamo fare? Che c'entra mo su capire? Come no, cingia? Ah, cingia, o capello ci Io vuole. non voglio capire. Ah, per un vestito che ti faccio, poi, ah, Che mi fai? che faccio? Che ci fai tu? No, che facciamo tutti. E poi se no non fai pa niente a gente. Eppure, pa cominciare il più per Caterina. Passo il Giovanni. A chi? Dici che è il caso. Ah, Io, se fossi in te, Eh. opterei per un bel cilindro. Ah. Professore, eh. Ietta celebre di centimetri più, ya. Sì? Allarga, allarga. Ecco qua. Oh. Almeno come chiama, come chiama tutto, giù. In sta maniera va buono. Eh. E babbo. Ma Satana, andi su professore. Sì. E cilindro sì. E cilindro sarà. E la mi faccio pure a chi. Avanti. Grazie, scritto. Io me l'ho fatta cominciare. Ma Satana, sono pronto con il su. Sì, sì, Tutto sì. a posto. Poi, A posto. Allora non posso dire, io fare c'è bisettello. Vai contento, Don Giovanni. E mi raccomando, Don Giovanni, saluta alla signora. Giovanni, Donna Maria. ossequi alla signora. Non mancherò. Non ma- Vera, vera. Non mancherò? Non mancherà! Oh, ha detto che tornare a casa Ma ce ne Attana. Ah, io mamma mia che hai passato Sì, sì, vedi a sé. Da sareria, no? Oh, io mamma mia come posso appuntare? E stavo fermo da stare sera. Ma no, vera, professore, Senti mamma, senti, senti. Che non c'era ruba culo, ma che Don Giovanni se ne giù. Un cacchio ruba E come ne cresciuto anche? E nessuno se l'ha ricordato, sacco. E mo come faccio? Su mazzeranno con un po' Pietro, lo sputtamento. Fui manito, bocche. Io, vai che? Ma non c'è un boys. Oh, boys. Chi è sto boy? Ma c'è lui. Franci manito, ho chiamato Giovanni. Ah, fu! Fu! Un fermero, un da puntero, un girero, un bottero, un ricogliere senza un portiere che non stiamo là a aspettare. Mani! Ehi! Ha sentito quello che ti ha detto? Ma adesso come ha detto? Fui manete perché un da puntero, un da fermero, un da bottero, un da girero, un da ricogliere senza un portiere che non stiamo là a aspettare. Fui manete perché? Ci vuole tu, ci va fu! Cammina che quelli se ne scendono, eh! Un mutetto! Don Ma Giovanni! che tu sta canata da papà, ma che cosa? E come ne è cresciuto a che pubago? E Ah, va, mia certo no. che avevo già sta A potere. me no. Ah, e beh, a quante cose pensi? A parte che ti ricordi poesie, papà. Che tu metti? Sì. Ma Satana, che succede? Sta fatto voi un sgrazio. Ma perché non apposti su? Ma scusate, ma perdonate. Un zaccio proprio come te, come un pet, come un fred, come un pu. E per secciare! Ma Satana, ma diciamo come marito, basta che morire. Vieni a dire dojo su macera. Un po' ma arrivare a ciurri con l'onnarramete. Vedo io non ci sono accettato, persone non ci hanno potuto. Guarda, guarda. Faccio vedere, faccio Facci vedere. vedere, facci vedere. Guarda, oh, vedi, oh, vedi. Ci presto sarò un bello caso. E mo viene a dire, mi fatto la pensata con il professore. Che solo posso dire, ci può rasci. Io. Sì. Ma Satana, ma io sono il mio, non è che ci ruba professione. Giuva. Oh, Te ci avessi appoggiare con così, eh, ma niente, mo, eh. Ma eh, che... a chi? Ma chi è sto così ora? Giuva, permettimi di usare un linguaggio a noi consono. Prego. Guardami. Sì. Ti ci dovresti poggiare col derettano, Giuva. Ah, Hai capito? Mo hai capito. Meno male. Fammi, vabbè. fammi il parlare di morto, oggi. C'è problema. Ma chiamate? Stiamo fermi. Diretta. Facciamo mo che non verrà nulla. E di più, mbressa mbressa. Che mi aspetta Ronna Maria. Donna Maria, oggi fai un che? Io mi dojo, io che non verrà nulla. Aspetta che mi dico che così. Aspetta. Ja, mi dojo, a rumien stavo stasera. E tu non un corpo secco a Napoli. Ja. Va, passa. Insomma, Oh, eh. Ferma! Aspetta. Eh. Ferma! Vieni. Aspetta, aspetta, aspetta. Un po'. E chiuso. E chiuso. Finalmente! Ha visto? Che Eh, bene che a cosa dire che- uomini pesanti. Giuva, Eh, sto bacullo che era diventata una tragedia greco-romana. eh, Ma ciò che sta mertassa, Don Giovanni. Atana. Che è? Ma perché? Che c'è? Un zigazzo qui. Che? Oh, è una detto che mi ha preso. Veramente. Fammi va- aprire a me. Beh, beh, va bene, va Don bene. Giovanni. Beh, come è rimasto? me? È una verità che te ne hai a una volta che ti stavi aspettando, Donna Maria. Oi, ma Satana, mi sono già su per spalle e sono rimasto grucchetto. Eh, Perché sta donna Maria? E ne trovo! Ma non me, perché ci vuoi che la santa figlia di Donna Maria. Oi, Don Giovanni. Ma tu capire che bene la gente da puttana. E non è che ti posso tenere a te come un caccavè. E aiutami tu. Runici una mena, Ya, te ne. runici una Runici una mena, che mena, stai io. qui. Ya. Oh. Oh! Aspetta. Ah, ma dice... Attento, ma c'è te. Aspetta. Non ce la fa. E che non muovo qui? Eh, perché non ci mi ha bisogno proprio. L'onorevole, per ci appoggia a tu per E voi che state guardando? Venite a racciappare per voi, via! Tana, consentimi, consentimi. Qua ci vorrebbe un'azione coordinata e continuativa. E per sulla fare loca, acchiappiamo una volta sto pettiello per... Ehi! Ora di un dottore! Tiene ragione, Cicci. Eh. Tana, non perdiamo più tempo. Tu, veri schiavo e pivo di corna. E me che ci... Te che ci posso fare? Giova. Stiamo avvicinando. Addrezzate, addrezzate. Aspetta, bello bello, bello bello. Addrezzate. Qui, Sono pronto. qui. Pronto. Andiamo Yeah. Era ma guarda che occasione l'aveva perché. Ma c'è te. Che cosa? Ha ciappato per i bracci, eh. Oh, un corpo sì, caro c'è. Racconta che. Gu. Ruba. E c'è. E che non muova. Ah, Cicci, Cicci. Un perdiamo tempo. Va più mezzo. Pronto? Che mi piace io, vattene. Ah, Carriolo. Ah, cario. E che c'ha a fare questa cario? E ci upiamo, ci sbressiamo, andiamo Ma insieme. chi sei di E chi? via non portiamo. Ma che te credi che andano me come a te? Ah, I cario. mezzi che ci noi. Che comba Pietro e comba Marzia, ha visto che Ah, sono? no. Casa sei. E poi, un usa che la cario tenere a rotanterra a nanni. E non ha accusato a nanni. E non pure lì. Tu con la battuta qui. Oh, non ci vai, eh, che tu non una meno che aiuto pure possedere però. Manete, manete. Che- Bello bello però, eh. Yeah, Bello bello, bello bello. Molto per rispetto, yeah. Piano. Ah, ma no. Ma che pa' che? Addirizza, addirizza, che Addirizza. andiamo. Ma c'è da pensare. Franci, Ah, vieni tu fermo. mi sotto la maschera. Fermo, Aspetta cambia, che un mo, esci la eh. box. Mi date sotto la maschera. I cappi. Yeah, Aspetta. Eh, I ci sei, dai giù. Ci sei, yamini. A bossa, ma Don c'è te. Giovanni. Dai giù. Da box. A posto. Ritta ritta racchesca se nonna Marista e cruma Attana Sinci che già chi è pesante per fatto su. Dai giù, ma ara aiutati pure tu. Ah, buona giornata, ma c'è te. Eh, Atti. Atti, vedi, vedi, vedi. Ah, ah, sono finiti i ris. Sogno quota due settimane poi e che non si verrà niente. La cosa è proprio fredda. E che voleva avere, guarda, figli. O va troppo a guerriera sta cosa frittera a tua e ma c'è rupa di San Giuseppe. A barrica che tarcota due settimane che era ancora un capito che ha fatto tutto sul tempo lì. Che è? Tu non fastidio forse. Per conto di vista che in questo giorno mi sta guardando con l'occhio storto. Ehi, ti stai guardando con l'occhio storto. Stai guardando sta pampa di cappuccio che ti ha messo pacca. Tu quando mi sconti a me gira a capo come uno scorzo. Ma anche se per a San Paolo. Che ti credi come non sono accorto che l'altro giorno per mi scansare ti detto a preoccupare il rischio. Tu. T'ha quota 15 giorni che era ancora un saccio che ha fatto tutto il tempo lì. E poi non hai capito. Quella che mi ha portato a Gingia, che ne è? Sono rimasto sempre ancora capito a tanno. Te per come è accorto che quando ha visto che mi sono per il primo piede Gingia ha fatto la musietta, eh? Eh sì, paese, che io che io tu uso anche la mattina rasì. Io leggo una radio e un giradisco, mi ci hai fatto un nome. Sì. Runno un po' di tempo e ti faccio sapere io che ne che Romeo Rocchietto. The best. E per diventare una bestia te ne avevi là. E che ci mancavano quando mi viste te Ah, fammi un viaggio. Ah, ma ne tengo uno pure in la bottega, ma su cicci. Rami! Rami! Sì, dai fretta che ne sta arrivando ma. Miss Rami. Mentre tu soppava a te, ti faccio usare tutta la marcia. Oh! Che se no va a finire che tu con chiaro musso moccheo, va avanti a mia stessa. Ma vuoi capire che tempo sono cangiato, oipa? A femmina con io giorno portare qualcuno come i maschi, fatica come i maschi e guadagna più di maschi. C'è la pari opportunity. Che c'è? La parità dei sessi. C'era parte rifissa come a te. Che ti ha fatto che in giracchia piste te. Senti a me. Devo a pa. Goio io una femmina. Sa merita solamente scaffettino in tuo muso. Una cacciera ne tamene. Un già fare mancare me. A grande carica. I quazzoni che hanno portato solamente i maschi. Se sono maschi. Romy, you are very animal. Tu avere fatto aspettare me come buona fessa. Ove? Noi andare adesso, immediatamente. Eh. Se no io prendere altro boyfriend. Come on, Romy, come on. Che ha detto che poi? Stai zitto tu. Che? Quando io parlare tu fare silenzio. Che? Sì, come Pure che on, Romy. starci. Ha detto, a su fatto che le che ha detto io, si trovano tutti zitti. Ricacciare subito. Che che su può cacciare rac? Che se giri a tutti i cordiani ne sono un lungo come a te non trova manco di portiere. E mo sai che la re? Detto che mi ha risposto stamane. Stasera, se sa mangia non sa ti pure Sa che intera Se no, si può già cercare pure io. Ma perché lì perché mi ha portato qui? Un posso manco parlare più. Atana, car. Unde c'è ragione? Ha capito a principessa l'Inghilterra, che țane ca mușe. Ma țane, tanto sui... A pericine ca tane na crianța că mangle. A tane cum e porca crianța, capi? Ce ce bună, ce mușuniță. E tu nu vuoi far mangiare proprio perché? Ghi, le faccio mangiare va sapere, si bo, se no va spassare. Questa lì perché mi ha portato qui. Hai perso tutta la rottura della casa da poter. Non so fare niente più, guarda. Tiene ragione, Hai abbandonato tiene pure. ragione. Ma anche un giorno che mi trovo con un a casa, a capo. Gli che si crede che mi posso fare come tu attacchi lo squadra più mi vedi. Anche un giorno, una boccella, va Fa buono, te le, Ma non con lei che rufè. Ma curazza curva e rispetto rosso tanto. Fa buono, ma voglio dire su fe. E che cosa è? Perché pure voi te va mente. Perché ti lagno, misero mortale? Cosa turba il tuo animo perennemente insoddisfatto? Atana. Su, che ne che ti ha fatto arraggiare questa maniera? Spocata, ciangia, meno da scaffa in ta faccia e rasca ta faccia. Dicimi che ne stai, cu ea m'ammazza me e cicci. Su, non ti vergogni. Dilla, professor Ucciottu. Su, gioia, ma ne... E lasciaci freccare, professore. Non ti c'è buono, che ha ragione che... E che capatina che... E pare che che stai scattando, tu mi vieni ancora sto ciuttù. Te la ragione. Cicci. Ma Umavete è morto o campango? Però se non ha capito, te ne robusto perché amavo già te che la nobba che l'ha portato figlio. E che cosa ha potuto mai dire di così grave la donzelletta che viene dalla campagna? Eh? La donzelletta che viene dalla campagna. Ah, fronzelletta! Ah, fronzelletta! Ha trattato come uno zizzo, una fatta manco parere. Ha capito? Con tutte queste giovanelle belle che c'erano proprio... E poi... Una frustiera! Una frustiera! Hanno figlio, fa rotare come un carruccio. Se io non ci stai capiscendo niente, poi quando parla chi si rende un tutto, per piacere, atana, murisci che è successo? Ma che può capire, oh professore? Che me ne vanno io. Non poteva dire manco una parola in casa mia. Né me la pensavo e né me la supponevo. Ehi, come pieta, ma veramente, attana. Ma oh, non li conosci i giovani di adesso? I dove trasi e dove esci? Canusciarino. Può non avere i sensi di noi, satana. Mai. Cioè, mentre pure che quella guagnona viene di una pezzo di mondo, attana. Una città, una tare, un modo di dire le cose. Le che escono tutto il giorno, mattina e sera, sera e mattina. E quando fatica, la notte? A notte che escono ancora di più, cicci. Ah. Le stanno tutte cose aperte, tutti che bar, ristorante, cinema, teatro, discoteca, night, quello che vuoi. Che a dove vai, a guagnona dove vai, all'acqua nuova, o alla cantina di Massuccini. Ma su- Che a 15 giorni, Luca, e a che ne visto? A me, a te, a Rillo, era un cozzo di mondo peruccio. A cambiare di ruppe, cambiare Ma perché che io no? Su sapevo che a Curgione c'erano solamente ranci, cocciaveva, era anche una crepa. Che c'è venuto a fare? Che vi state sbagliando tutti i rio. A Curgione, oh Gesù, su queste cose che ricete voi. Sì. A Curgione ci sono grandi tenimenti di vigne che ci crescono bene, che le si usano solamente. E chi sempre lì, vatta. Un barriere di mandarine. Che stanno hanno fatto la malafede. Vabbè, vabbè, su. Era castagno. Era fucci quando carti. A mia Curgione mi piace, perché quando chi esce, me ne chingi vuoti e bellezze che ci sono. Andese presto. E che ti credi che faccia che quando vai chi? Mi vai in giro, oh, che belli tutte le cose che ci sono nel paese. Ah, come- Ah, lui te ne viene. Entrava a Sacchilla, ci trovava la vecchiarella. Ah, vecchiarella. In cafe, in street wheel, sconde una boffa guagnone che io conosco in Scendì. In vicinanza, avanti alla porta. Quando con me capiscono un servo e bevono un pelo. Un barriere di Gies, un barriere... Oh, io castello! I rumori, la montagna, l'aria fresca, e dove acqua benedetti San Francesco. Piatella. Oh, e queste sono cose che possono apprezzare solamente che ne c'è niente Oh, eh. a paese cordiale. Che cosa hanno voi che la povera guagna? E bene, Può per far piacere. capire, Ma mo queste cose che c'entrano, professore? Che c'entrano con il fatto me? C'entrano, O c'entrano. questo mi facete sentire che era finita qui. Termini una settimana e chi ne caccia tutti qui. Eh, Ora che- Sta vicino, Ah. vedi, Attana. E ne faceva fare una cosa, chi sta Tu figlio sei te- troppo Ah. severo con le debolezze umane. Io ormai ti conosco per quanto capelli. Ti sono rimasto su pacche. Vedi se mi può prestare tu a qui. E ti posso dire che quando sta guagnona mi super carente, con la connicella un po' corta. Ma tra poco ti piavano un surta te. Ha capito? Eh sì, professore, Ah. la faccia corta qui. Ecco qua. Che cosa ruba su? O se ne vedi, Lo sapeva. o me ne vedi. Eh. Sta cosa. Ma satanasi rucchetto. Un zadio. Non vuoi sapere niente? Cicci. Oh. Un maggio. Un maggio. Facci per un bicchiere d'acqua, professore! Buonasera, che susto che rete! Ma già mi sta tagliando con la forma, ci fammi Non venire, è successo fammi venire! niente. E per sa E non come mai tagliato. Che è successo? Non è allora? successo niente. Previso! Ma giù papiate una cubusseria! No, E tutto a Teresa, posto, puoi calma, stare calma, tranquilla. E che Se tuo susto padre che è con me un Pure ragione. calma, calma. Mamma mia, ma ti fate per un pante, caro cor. Che guerrata brutta. Non ci fai stamane. Ma perciò mi Ma lascerete mi con fa sbagliare tu figli? a me quando fa così. Eh? Lascerete con figli, ti vergogna la gente che mo si con tu guagno. E non come mai scerrato, t'hai rittato E una. allora che bene a dire queste cose? Attana, che scerra e guerra, non c'è a casa a me, un giorno sono me stesso. E tu, Franci, a posto di parengine ma accanto la tenente. E che avete parlato a fare? Stavo tu con Bertana da giù. Con tutte queste belle giovanelle che ci sono già con se ti hanno a morire ha portato una frustiera. Chi lo capisce niente? Capisci tu? Non capisce Ah, niente. difendi. Ma quando si sta a tavola, chiudere, t'hanno capito. T'hanno capisci. Ah, visto? T'hanno capito. Che cacciamelo così. E beh, la guaglione mangia come una gira. Ieri, professore, giù piatti c'è messo un posto c'è lì ciò. Come ha tagliato, è rimasta sena sena tu piatto. Giù, ma no, bella, hai vista che te ne da giù. Però il capo quello ne tu poco sa tutto ma tutto tu spero. Ah, ma visto, sai come sono tutto lì. E pure cannaruta, disgraziata. Cannaruta e burracina. Te, a tutti, ma vorrei fietto rumo. Tu. Un giorno manca tu. Io mi volevo diventare spirito santo. Santo. Per sapere che cosa se ne aiuta a innamorare quello che i figli. Pure che io posso sapere. Ma sapete che poi una qua te chi sta qua? Gu, una conosce. Ma che stai dicendo? Noi ma satana, che sta bella guagliona giglietta, te ne garba e cuglimento ad un mindere. E che lì è merce? E che lì è merce, ma te? E che lì è merce, ma tu, Franci? E che lì è merce, ma preves? Franci, Nico, Pasca, Guatte, ce ne sono più. E che lì è merce, mai ma satana? E con zaffè? E si sa essere, e si sa muovere, e si sa mindere un rossetto, e si sa presentare con gente, e sa parlare. E come sa camminare, e come si sa muovere, e come sa ballare. Le giorni sono venuti a gascere. Vi ho visto, vi ho visto. E sono venuti a piano. Ah, sì. E che non si è buttato, tutti i giovani si hanno mangiato con lui, che ribellizza che te. Ah, stai sentendo, stai sentendo. E chi la mascia, non c'è da proporre. Come che era tutta contenta e salutava la gente come una regina. Come una civetta, perché dice come una civetta? Che bella pronta pronta. E chi stai qui? Che troppa pronta pronta. Ma i giovani si votano quando camminano, le piace manca, te una bellezza d'una mina, e poi te ne hanno correranno con che pancia che la pa. Sai che mi ha fatto mentre, Preves? Un smart russo che ha portato l'ingandare. Oh, quanto è bello, fammi dire, sta bella. Fammi vedere. Bello, bello. Ma me ne fui mariata a me. Ammazza, ragazzi, ammazza. Ma me ne ieri che se no stasera stesso faccio anche un omicidi. Ha capito? Eh sì, grazie. Questo quando mi ricordo, tu trovi ancora questo masto color di rosa allora. E ieri ti cuzzare una rosa. Ma voglio vedere A te! Era la prosperosa mamma, Purarilla, sì! Guarda che vergogna. A così imparata figlia. Professore! Capelli! Atana, aspetta che me ne vengano tutte con te. Era per te che ne guarda, ne? E ma che ne c'è da venire, già sta per te gratte. Che? Basta che c'era salute. E non bicchieri poi esce la sera e te ricordi la mattina. Professore, si chiama la chista, eh? Come fai? Yemenini. Ah, adesso che ti ha detto parte. Che ha detto? Guarda che ci sta porcare i buoni. Che se no ti ziccani e sul nuverino ti cacci. State zitto, tu, va a rete. Tu la già pure che sarà l'occasione che ci ha parato a figlio, dai guarda. Brava Francesco. Grazie. Te, va a cazzo ziccare. Grazie, fratello. Che bello, che sta. Grazie. Tere. Qua sei tu ira a parte, che le nuove che è rimasta ancora a rimparare. Ma sono bellissime. Che le è rimasta ancora a rimparare. Eh sì, che capisci a parte. Chi la va a nascere ai tempi del prode Achille. Me come busseria si chiama. E ti credi con nome mio, non nome chissà ma Achille è stato uno dei più grandi eroi dell'antichità. Vietarille, preves. Aveva un rifetto, poveri. Sì. Il tallone. O chi, preveso? Che il tallone, il tallone. E che Mo tu che chi è che No, preveso, che ci faccio sentire che. E fammi sentire. Tu via santa, te, non sa niente tu. Su, sta. Il tallone, preveso, che nutalli cucuzza ran ran. Ah. Grazie. Fammi un piacere. Non abusare della tua intelligenza. E perché? No, può succedere anche una cosa, ma capì? Il tallone di Achille, sai che è? Che era un carcagne. Bello, professore, adesso manca. Mo ci vedi che chi? E i libri non è che lo portavano. Mo mare, professore. Non hanno mai portato qua che era o destra o sinistra. Vabbè, ma comunque, grazie. Tu facci sapere da un periodo che sarà meno o meno, insomma, fra una settimana. Pure. Ma capì? Professore. Sì, dimmi. Ogni volta che apre la bocca, c'è che sente. Ah. Sono passati a fare sfuggette, se brizzi sta... Oh, sta pensando tutto io nella banana. Vabbè. Tanto piace. Oi, ma pure che... Sì. Sì. Poi quando il professore mi legge quelle cose che scrive, mi fa rimanere ripasso. Sì, sì. L'altro giorno per mi ripigliare mi ho potuto tirare un pezzolone sulla sua. Sì. E t'ha fatto me? Che volesse sapere, ha dovuto terzo puzzolone. Ma anche se non avessimo capito che ben questo puzzolone ritto, voi te ne se ne. Ma guarda che scostumati guagnone che... E che le Vedi come ha potuto fare a russicchiera che la... E che l'aveva detto? Già andate là sopra per piacere. Cammina a fare No, che sopra non ci vai che era la via nuova con Giulietta Gascere. Ah, beh, vattene. Sì, sì. Ma guarda che una po'. Oh. Ma che c'hai avuto da fare? Io sto fatto a chilo, ma su carcagni che ero carcagni lì. Che c'è un carcarile, ma qua perché un carcagni che. Mannaia. Good morning, teacher. Good morning. Solo sole? Good morning, boys. Meglio solo che mi va accompagnare. Ah, gusteria, sì che capisci. No, padre, che così pia sempre la lavressa. Io non ho festa a Roma. Giulia, livressa, lo sai che vuol dire? No. Vuol dire bucca sotto. Oh, yes. You understand? Oui. Ma tu, io curdianese, non sa manco l'acqua che ti vedi. Sono a 5 anni insieme, ancora non può imparare a dire buongiorno e buonasera. Non essere vero, Romy. Io avrei imparato tante cose. Sentiamo. Mangiare, bere, corcare. State zitti, fermati il luogo, che sono biccari, si fanno papolo papolo. E finisce i parringini maccanti. Io ma canta. E si chiama la sogna, ma vattene su per piacere che è meglio. Ah, ma canta. Però adesso, oh. E padre mi pare. Che voleva? Ah, che voleva? Che veniva, si aspettava e coseva anche una veste. È un piacere di parte che che... Professore, lei, i guagnoni era per sua, tutto il giorno se ne veniva in bottega, bottega, a fare un shopping. Ah, capito. Poi se ne veniva in bar bar e si bevevano i drink e lo drink. E bene zumboliani i kedl. E poi, professore, quando sono stancato, via, si assetta. E Peppino, poi. È anche una cosa non vera pure. Padre, ma mio, ma mai capito, ma che ci vuoi bene? E a te che essere così, oi Romeo, ma stare qui. Non per famiglia, se sbaglia. Sbaglia sempre per amore della famiglia. Quindi pater famiglia, ma capite? Professore, e come mi fai? Ma tu che come fai? Yemenin, che avremo come meglio potremmo aggiustare la sala, prima che venga a parte. E vieni, posso, prima come potremmo fare? 1, 2, 3, 4, cammina. Mannaia, vera, vera. Sembarrirmi. Oi Francesco, questa magara che mi ha portato qui, non so ci fare niente. Sappi tu ma va no, vai a pigliare sta regina che può stare sempre coraggio a. A me avete trovato la regina lì in Inghilterra. L'avete fare a rogo un mus, a rocuziet l'avete fatto. Quello che mi resta che era poi l'ogni per te. Vera che tu si mi ripetono poi. Vergogna ne sta bandendo. Oi Francesco, non sai che te sbressiamo ora un dotto, ma cangiamo Parlamento che c'è me. Sì, è meglio che non ci arregge. Attena, ma cosa mi su e su? Dai me con te tu fatto che componete Agostino Ruscianese, ti ricordi? Agostino che? Ruscianese dove c'è pile. Oh. A Pia Pietro non ne ramete vizzi, che tutti i giorni cacchio cacchio se ne veniva di Prainet e si veniva a settare a rumore di San Francisco. Ghilli insieme a noi tu a squagliacchium sempre i Prainet. Era via di sputturazza tamì. Ah, zitta te. A succuna, a premuno, a carbettella, da ricordo. Che la più brutta. A te la prima volta ero lontano vai ritto curubuono. A seconda volta sempre lontano vai ritto a cantare. A terza volta te ne non c'è visto più voi. Ma te mi va tutta la nervatura come una canna. E fu aiutare a casa. E pietro non vai ti scupa. Che se mi giovanni marrugizzare. Ha fatto buono. E l'aiuta a scondere il retivella te ne. Un muscordo meglio, che era una bella giornata di vuglia, c'era un bello uscivone. Quando mi ha visto di fronte un ruscianese, e chi mi sono avvicinato e ha guardato buono buono. Che non sa supponere. Che non sa supponeva, una cosa chista. E mi sono accorto che il ruscianese erano sarsini uomo con certe spalle tante. Sì. E via sempre petto di me. Attanà. Usa che fa, Tatana? Che fa? Cioè, ma va come una canna. E Pietro vai, tai, te te me ne sono figliuto come una ciuccifera. Ah, capito? Te ne fai io. Ah, che faceva Pietro paura? E poi a te. Ma perché va di chi lui io dopo ne trovato un altro. E ora che questo fatto che c'entra con il fatto me? Oh, proprio. E poi per ti fare capire che certe volte i film ti possono fare trovare a ruonata, a buona, a buona. Hai capito, te ne? Che stai bello. Buongiorno, Matatana. E pound avete mamma? Tu mi è venuta di te bot e non è pound avete mamma? Se ne che è pronta, stella c'è, che mo t'ha pepe. E poundalo, ma se peia mamma. Si aspetta una zia che tu rugni pure qua su ogni parte che hai finito di stare proprio ieri mattina. State qua da questo meno che c'ha che tutti che te ne portano. La musica per te. A te? I soldi parte da te. No, ma tutti, i to di papà o madre? Ho capito, i soldi di mamma t'ha portato a me. No, ma tatana, tu gnanaita naita, tu mi hai fatto mamma. Ha capito a parte di me. Era allora stella c'è. Vado papà e mamma e dici che non mi mattatana, che su mano non rena, il robe rimane qua. E mo, vattene, che mattatana ci fa malacca. Beh. Quando tu butti mattatana, mori che papà e ti faccio menare. Ah sì? Questo meta ma va crianzete, ma te ne ieri luogo. E bacci a parte che per sa che capo per me se ne la facciamo fare i kid. Che questo meta brutto. Ma tu titi, mattatana. Questo meta. Ma messo, una perdone. A quattarella è stata persa. A dove t'hanno pigliato? A tutti i nuovi mi hanno pigliato. Sono stati quattarella. Ah, ecco. Professore, sai che ti vuoi dire? Era un po' di tempo che ti volevo dire. Ma quando ti ricordi che, perché vieni sempre a me in vacanza? Ma è possibile che tu passi tu o ti vieni a niente? Oppure se ti accade qualcosa, ti puoi lasciare a scelta. Eh? Oi, Franci, il professore non se ne pia di sti pensieri. No, io non se ne pia. Sti pensieri si piano. No, Quello che la mattina che esce in riunione. Quello che quando si raccoglie una racca, sono solo quello che trovano. Il professore usa che la racca si mangia a tanasi rucchetti. E di Franceschi Non ci manca niente. Non ci manca niente. Quello basta che ne portano più i pros. I pros. Non mezzo che i poesie. I poesie. E una libera scarsa filosofia. I filosofia. E tutto il resto c'hai mentre che. No. Professore, ma scusa per arre. Ma questo mi aveva segnato proprio Sì, sì, te ne. Dicevano i cantori. I cantoni? Sì, mazzacchini che ti vogliono sciogliere in culo. Dicevano i cantori greci e latini che chi pensa al materiale è ritenuto un animale. L'etica e la morale eleva l'uomo a generale. E ma che dici? Chi sono c'entra niente, ma tu per capire quello che ti hai detto tornerà a nascere un'altra tre volte in tre fasce. Hai capito? Attana, te parere serio. Va chiama a moglie, che te era un sacco di cose, ma su a moglie. Mo, immediatamente. Mo, subito, mo. Franci, oh. Bandiera, tu vieni un poco trubole. E fa scendere a sapere. Ehi. Ehi! Sulla sua te hai capito? Hai capito? Professore, è tanto sacreto sto fatto che mi Attanà, questo dilemma. Che? Sto chiuopere, Attanà, sto chiuopere, ma possiamo come capisce me? E dice un chiuopere, professore, capiscono tutto a Napoli. Sto chiuopere mi stai portando a presa un sacco di tempo e mo t'hai ridere perché sennò scatta. Non ce la faccio più. Ma mi sta scattando proprio già per te. Aspetta che mo muori, ci tu fai. Aspetta che mo scende a sapere. Credo che mamma ne ti chiama. Ah, beh, oh. Che succede? Sabe, eh? Bere bere che coi sono cogliuti i volte. E che bene ne ha dire questa volta? Che bene ne ha dire? A quello è tuo, forse coi si è deciso per fare Teresa. Teresa no. Eh? Ieri che forse quando è cresciuto coi ci aiuta a cattare pure a Taniel. Oh, tu fa parlare. Tu farai la faccia tosta. Faccia tosta, faccia muro come uso tu. Fa parlare lì stato ci. A capire, che se non ti scusa me. A chi? Achillo. Sì, sì. Chi c'è? Che marito? Ma tu sei te vergogni me. Che non mi sembra la famiglia, non sei. Parla, professore. Salve. Sono imbarazzato. Buongiorno, brazzetto. Buon venuto a casa nostra. Bravo, professore. Ma che stiamo abbracciando sei ancora un berettenente. Ancora non so che dire un berettenente. Io quando si tratta oggi sapete queste cose sentimentali. Ripeto come ti posso dire? Non fa te. Bravo, non fa te. Quando si tratta di queste cose d'amore io divento timido. E che cosa? Attana, e tu invece mi dai un aiuto a me, non capisci niente, sono 3 mesi che tu stai facendo capire una cosa e una aduna me ne aiuto. E che Oi, cosa? professore, che io sei perché sta a mezza me. E mo che hai capito? Ah. E rile che a mezza sua è rimasto un cantante. Ah, che? Che contenti saranno che ha portato in casa a me. Vieni mi abbraccio. Sì, sempre, sempre che ne abbracciamo, mo. Ah, bello, bello, una po'. Attana, aspetta. Aspetta. Però mi promettere una cosa, mi promettere una cosa. Sì, riccio. Un mata fessia. E che stiamo fessiere, e su così fessiere che... Mi sono innamorato. Bravo, bravo professore. Nutro per lei un sentimento, perché la femmina che mi ha fatto perdere un suo. Io ci voglio dire a Ril. Ma poi me ne fatto. Brava. E ritte meglio che premurici, ma rigenitore. Brava. Anche brava. per una forma di rispetto. Sì. Attana, e che cosa che? Professore. Sì. Tu sei stato sempre un galantuomo. Vabbè, questo ci sono, è normale. Io stai sempre fesso in casa mia. E usano tutto in casa mia. Che quando si parla tu, professore, sanno che c'era tutto capito. Maschio e figlio. Ciò che c'è nessuno. Io hai detto e dico che tu sei sempre stato su a fortuna della casa mia. Attana, e chi sei tu hai detto? Io hai detto che non hai detto. Attana, mi ha fatto rimanere in pace. E perché? Attana, se mi io ti rire che ne che. Io ti rire che ne che che la guagnona che mi sono innamorato. E ti ma pure rire. Dai, sì, no che ci pace, dai rire. No, pure rire, Sì, ne. Attana. Un nuovo che c'è la capo. Abbiamo una contentezza rana, preso. Attana. Mi sono innamorato di Marina. Che ha detto? Non avevo più a Teresa nostra. Ah, zitta, si aiuta a trovare la marina. A Giannone si è trovato, non era marina. A me era nuovo che non stiamo tenendo quinto sto là in giù. Eh sì, professore, parla Sì. con me. Dimmi, che ne dimmi. che sta marina in cacchio? No, per regina, a Corgiano, non ha mai avuto. Attana, mi meraviglio di te. Ah, beh, tieni tutto io avanti a lui che mi fa dire pure con una sera. Marina, il tormento dei miei sogni. Ah! Marina, figli pupetta. Ah, figli pupetta. No. Ah, figli Io non ho avuto mai il coraggio di sciurire, Attana. Perché se non stai dicendo a voi? Per me ci porterà a mascetta rupetta, la mamma sa. Questo tu puoi scordare. Più presto mi vegliete in camera e non è così questo. E mo ci mi portato pure a Gestella, non una pupetta rugione, sa, mi te passei, che è quello cornuto del marito. Ehi, professore, Eh? e come ha fatto sta pensare? E non me ne ambertavo una così qui? Attana, che te fatti, me? Che ne ha fatti? me? Eh? Ma io ho dato una cortelletta al cuore che mi è piaciuto i banni e ba. Cavolo, io te la pupetta, una cortelletta in cistendina, io te. E mo? Eh? Che non vuole c'è a Teresa no? Cioè, Come, come a pe a Teresa sto fatto? no? Teresa, ma io sono tutto buono. Teresa, e che c'entra Teresa in questa storia? Bene, a dire che mi appoggiato di speranza con Teresa nostra. Ma state che scende pace. Ma siete veramente rimbambiti Teresa. Io l'ho sempre considerata come una sorella minore. Come avrei potuto mai, dico mai, innamorarmi di una sorella? In una suora no, ma in una nipote sì. Ma che professore. stare qui? Ah, ba- Tu sono fatto raro, sono fatto via, ci si può essere petto a chi? Potere proprio no. Ma sul rimbambito prima tutti. O faccio un top sturita da taracca. Ma vatti io su palarca che c'ho me. Bene, già, hai fatto buona giù. E che ti credi? Che andava a puttana, che andava a casa mia, ti ci teneva per bello che a te. Oppure mi sta, oppure per sto gioia capì. O fatto, ti ci teneva per narramento poi sì che tutto il giorno mi venne ricco. Capì? I poi si scriveva a te. E chi ne scrive? Su buono su a copiare, copiare! Eh sì, usai che ti reclama? Vattene davanti voce me, che se no parte, era tutta la tua, ma mi su tutti i piedi mo stai, sai? Vattene, proprio mo, vattene fatti, vattene fai pavece e vattene da casa mia, yeah? Beh, brava a Massatanasi i rucchetti. Brava a Massatanasi u tu. Ah, ma che arriva qui. I roba quelle che hai fatto per te e per tutta la famiglia tua. Vattene a casa mia. Attena, chi si mai scrive? Chi si mai scrive forte? Forse è tutto scordo che io qua dentro ci tengo i miei diritti, le mie rivendicazioni. Tu. Sì, io che ti pago e ti pago profumatamente. Ha capito? E che ne hai avuto in cambio di voi l'ignoranza, l'ignoranza pura. Mi hai avuto soccare tutti i vostri piagnistei. Che si è avuto fare? Che sa su che, che sono sti pignistei che ha detto? Ecco, vedi, che sarà la risposta all'ignoranza? Vedi? Piagnistei, sai che vuol dire? Vuol dire che va ciangita tutto il giorno come state facendo, mo, finalmente che vai ritmo, mi sento sulle pete. Attana, prima che mi scordo, a proposito di quelle rua Cammarelle, il mio legale nonché fraterno amico Luigi Cardellini mi ha detto pane pane e bene bene. E che ben a dire sto bene sto bene? Mi ha detto che le cammarelle, miei cari, le ho usucapite. Avete capito? Che sono nate capite? Non faccio capire che? No, veramente non mi capite niente, fanno capire. La Vucchetta mi ha detto, visto che ormai ci sei da oltre 20 anni in quella casa, ne sei diventato il dominus. Un dom? E chi è sto dom? Ero padrone, attana. O padrone come dici tu, perciò se c'è ancora che sa di cogliere i bagattelli, questi siete voi. No. Avete capito? Attene. Che poi? Te parere immediatamente. Mo ma parere, non mi può parere non me. Perché la pezzetta hai fatta mo. Io non voglio sapere Che hai visto una cosa che mi è piaciuta, perciò te parere. Mangio cuore. Proprio mo. Mo. E che mare? Te eri che mi ieri subito, ma avete detto rapida dove non te. Perché mi avete lasciato in una camerella in su, che io mi voglio mettere su per conto mio. Che poi voglio dimostrare a me, a te, a tutto l'altro, che è veramente un bacio fra me e te. E poi queste camarelli dopo tanti anni che io mi hanno davanti a sta bottega, ma tocca di diritto. Pure a te i diritto. Pure a me mi tocca di diritto. E di storto non ci vai, no? Muovemene. Ah, beh, Un'agitazione. Che te riceve? Fratello professor, cari, i garzoni sono diventati padroni. Attana, mo me ne ingagno sopra. Che sono tutti certi parlamenti che mi hanno fatto aggrezzare i carni. A te. E mi hanno fatto buttare lo stomaco sotto la sopra. Stasera ve ne trovato una nuova buchetta comunque. Ci vede che se mi tocca anche una parte della bottega. Ah, bottega, che c'entra? Sì, perché l'ultima vent'anni tutto scuro, hai passato carino. Tu, fate che... Io te vado a usare. Te usa. Io maturavo i miei diritti. Perciò cominciate a ci pensare mo a quello che te fa. State buone. State buone. Ma e a noi che ne di meno. Mondo può dire che c'era gente. Ah, mi ha fatto tangere in giù. Allora ci è, ma tu sono te. Io non ho capito che caspita buttare questo qua. Pure a te. Ci aveva fatto che? Ci aveva gettato usare. Oh! Che sono queste cose? Che te erano fatte. Ma ma che ho fatto? No, no, sopra, che tu conti che io come io tu ho fatto, capito? Ma ho fatto, ma voglio vedere come che, che ti essere buono ho fatto, che se no ci sono cacce. Allora commento. Ha capito, sapè? Ha giocato, tatana. Oipa, e che faccio una giornata che ti? Ah, io era venuto per tirare una grande notizia, pa. Proprio mo. Un po' aspettare una giù. Proprio mo, ma arriva stanotte. E beh, io non c'è manco dormito. Un ma porere a casa me. Non c'è manco dormito stanotte, tu sai che tilleranno che ci rugna papà. Allora è una cosa buona. Oh. E se è una cosa buona, diciamo io, gioia papà. Oipa, hai fatto una pensata. Perché? Pure tu. E perché ha fatto una? No, intelligente. Erit, perché mi duro un tutto che la camarella che ci sarà il professore? E ancora, ancora la camarella, ancora. Che così alcuno mi ci chiama la camarella. A noi ci facciamo una stagiatella, mi ci facciamo la cucina e la rubagna. A così mi sposo con Giulietta e ben sentire che si bussa. Già, casa me. Oipa, i conti hai mai fatto buono? Ta fa? Erit. Sì. Se io stai ricca si in affitto. Hai visto di fare la spesa tutti io. Ah. Pure che io sa faticare. Una volta ogni tanto. Ogni tanto. I soldi che mi ha buscato, non mi bastassero manco per buttare la moglie. Perché lo buttiamo su ci vuole. Certo che ci vuole. Si capisce. Ha capito a te. E chi sarà grande notte? Ah, che avevo miglioracchina tutto quanto. Pure tu aiuta a puggere speranza alla tua camera. E che il professore ci ha parlato. Il professore ha detto che il padrone è diventato chi. Le mamma caccia pure a me chi. Pun barrere zitto Francesco. Ha detto che stasera stessa mi ha tirato uno terzo per un strumento di camera. Aspetta me! Oh. Ah! E poi, dice mamma, e tutti i soldi che ti ha portato lì, a dove ha fatto F? Un da poi a Caterna a casa nuova e te ne vai con quella. Era quando voce me. Lo sapevi che uscirà? E poi, dice mamma, per moglie che la so che tu sapevi. Lo sapevi che riceveva così così. Che re, ti spagni che tu ci mangi sia, non ci puoi mangiare cotto. Ma mangiano sempre già a casa mia però. E poi tanto che mangiamo che moglie. E poi, oi, Quando ci potesse appezzare, seria a fare quella stagliatella. E a cattella che lo mobile che ci vuole. Ah, perché chi sa se ha da fare pure la spesa meno? E dici che faccio che? Ah, e niente c'è. Ma veramente un'altra cosa c'è la ci volesse, ma C'è, però c'è. mi vergogna. C'è un'altra cosa c'è. Ma una cosa fissare. E che ti vergogna a fare, Gianni? Che c'è? Vieni a dire, pa. Giulietta prende i 3 mesi. E prena. I 3 mesi. Piatami la seccia. Tu già se te doi. Ah. E bene a dire ci vuole stare con il cielo. Ci vuole ancora. E rai per la progresso. Poi, intanto ci vuole. Intanto, io quando hai saputo su fatto, che avete fatto? E rita era zitta. Oi Giulia, facciamo i bagagli e andiamo in alla casarana. Che va per perdere di quella maniera, ma ho cuore te buono. Che io cuore, aveva buono. Ma questo pello come state facendo a tutta la mondo in sta parte? Se non ci mette senso. Tu fa tu fa semplice. Che se facciamo una cosa di questa, non mi era a una maschera di carnevale a perone mamma mia. Che non te ne coraggio a mettere un piede avanti lo scalone della porta. Ma state più scarpere già mi sta aspettando. E poi, regime a me. Ma mamma ti c'ha Cursore tu ci parla. E il professore c'ha rete, il professore. Loro usano tutto, fa. Usano tutto? Tutto. Solo a Francesco non c'è merito niente, perché sappiamo che la bocca rana ti avesse punto a contare subito. Ma mo ci sta dicendo a me che è tutto E non mi hanno niente. O professore è più contento di tutto. Sì. Dice che finalmente te ne che ci può imparare tutte le cose che sei. A roba ci A me, a quello che c'ho lì. A te. E poi mi ha detto, che vuoi battere la Tanasiel. A Ratanasiel? Eh sì, perché vuoi chiamare così perché la possibilità è mia. Atanasio. Atanasio. E che ci facciamo fare un macio così tu? Ah no, può fare pure un cantante. La camera che scillo. Oipa. E poi, fammi non c'è la risa. Che mo tu conti che io ho fatto. Vieni a dire, no? Quando le manette a dire che la zita mia che era a prendere mi voleva raccogliere da casa, loro, al momento, hanno avuto un uccello rosso. Ah. Poi dopo, hanno pensato che se come la pia Tanasi che ci porta una femmina a prendere che inge, avesse fare anche una cesina. Allora, il capo rosso del professore si è mandato tutto su fatto. Ah, capito. Ha detto che si era fatto zitto ancora che voleva era figlia di puppetta, per dire così come la pia che le sue per una femmina più piccola di quella. E come la pia per la cura riri. E chi le pensava che così la poteva piare a me. Allora tutto sto fatto. Sta pensando a Carmetto, il capo rosso del professore. Ah. Che fenaro. E mi ha detto pure, oipa, che si vuole accattare una casicella. Sì. Perché quella vuole a Teresa nostra e sa piazza pure un culo nero. A ma cartea maronna fu. E dici mamma, e allora il camarello non può più. No, no, ti stai dicendo che si vuole accattare la casicella Zandonetta in bacio a noi, che così viene a stare vicino a te. E così tutto io non ti viene a trovare e ti viene a sputare. E quando poi ci viene pure a mangiare. Ah, che ci viene a mangiare un mannagare, che una volta ogni tanto fa niente. Te ne da giù, Natana. E guardi Ci venga già- mangi. Ma sempre con il permesso di Masciatanasio. Oh, ma scusate, insomma, con il permesso di papà. Che scillo? E ti fai il coraggio di mi chiamare papà? Io rompo tutto quello che mi fa. E quando E ne poi, barbariani? abbatto su più vicini. Ah, beh, tiene una bella famiglia, che maniera, te. Guarda Ah, il trattore, guarda il trattore guarda. come tagliava nelle spalle mie. Tiene una moglie che ti vanno bene, che ti metti meno che pilla. Tiene due gioie i figli. Una più brava raggarbetinata. Che quando escono... Che ce ne pace? No, Che ce ne carcere? no, Che ce ne ospedale? no. Che ce ne prende? Esci mi avanti. Astateci. Che quando vanno a fare la spesa, Eh, assomigliano a stile. E poi tiene uno che figlio maschio rotto. Ci, ah, qui, qui, Eh, qui. aspetta, aspetta, qui, aspetta. qui, state qui. E che cosa che? Che finalmente ha capito imparamente di tu. Essere qua da che sa su. E che va trovare che? Va abbraccia papà. Fui, va abbraccia. Abbraccia papà! Vieni mi abbraccia papà! Giulia! Ah, Giulia! Vieni qua! Gioia papà! E dulcis in fundo? A dove, professore? Non è manca alla fine mi capisci. Alla fine, alla fine. Ma parla Tieni a me. Che tu non ci arriva a che tu. Ci arriva sì. Un morire che manca chi su una capì. È vero, professore. Che io ultimamente non capisco niente più. Né bene e né sia. Sogno rimbambito proprio come un tatarano. Però, professore, alla famiglia ci hai voluto e ci voglio sempre bene. Ah, questo è vero, questo sì. E rimbambito è buono. Una mezza cosicella hai capita pure qui. E va voglio arrivare avanti a tutti qua. E dici, vai. Carino, tutto quanto voi. Pure che? Chi ne mano e chi ne navoce. State tutte speranza a rufumere la cannella. Dove? Chi l'è rufumo? Dove? Dove? Guarda va. Dove? Questo era il fumo. E questo era cannella. E mo sai che perché? Io mi chiudo la puttana che si è fatta tardi. Sì. Andiamo nini, eh. Io mi chiudo la puttana. Sì. Sta quadriglia e ni e ni e ni a palama che ti sogno reto sargina. Interpreti Stillicella, Anna Mica. Tante pielle, so padroni stu castello che stu cuore tante pielle. Il dottore Don Giovanni Cosimo Smiriglia. Pupetta Sonia Corrado. Marina, Annabella Oranges. E quando giovanotte nasce stelle bucconotte, quando femmine maritate. Teresa, Franca Volio. Quando zite zite celle che strusce mano manelle, quando zite zite celle che strusce. Il postino, Giuseppe Iacino. Graziella, Carmelina Sapia. Sabella, Giovanni Campana. Romeo e Giulietta, Salvatore Viteritti e Valerio Oranges. Il professore Francesco De Gaetano. Francisco, Totonno Amica. E infine Attanasio, Gino Iacino. Il nostro regista Francesco Celestino e gli altri componenti del gruppo, Giorgio Candia, Marzio Aiello, Pietro Rizzuti e Alberto Aprilino. E adesso un ringraziamento particolare va ad una persona che con il suo lavoro ha contribuito alla buona riuscita del nostro spettacolo, il nostro direttore di scena Vincenzo Campana. La compagnia tutta. Buonanotte, grazie di averci seguito. Giovanella, e quando giovanotte nasce stelle bucconotte, quando femmine. Quando zite zitelle che strusce mane manelle. Quando zite zitelle che strusce mane manelle.